Tere hommikust, lugupeetud! Alustame oma igakolmapäevast infotundi. Ja kõigepealt teeme kohaloleku kontrolli. Kohal on 47 Riigikogu liiget ja puudub 54. Tänases infotunnis osalevad järgmised valitsusliikmed: peaminister Jüri Ratas, haridus- ja teadusminister Mailis Reps ja kultuuriminister Tõnis Lukas. Nagu meie protseduuri reeglid ette näevad, siis kõigepealt saavad võimaluse esitada küsimuse registreerunud Riigikogu liikmed. Küsimuse esitamiseks on aega 2 minutit, vastamiseks 3 minutit ja peale seda saab küsimuse esitaja õiguse täpsustavaks küsimuseks ja saalist siis kõige nobedam Riigikogu liige. Ja meil on registreeritud 15 küsimust erinevatele ministritele ja esimesena palun siis küsimus esitada Riina Sikkutil ja vastab Jüri Ratas. Palun. Aitäh, hea esimees, hea peaminister! Viimastel kuudel on teisipäeva lõuna ajal infotunni küsimust registreerides tegelikult raske aimata, et milliseks see olukord on kolmapäevase infotunni ajaks kujunenud. Tihti peale kujuneb olukord selliseks, et peaministril kaptenina tuleb siis selgitada oma meeskonna liikmete otsuseid või valikuid. Nii ka sel nädalal. Eile tuli välja uudis, et Martin Helme tegi ettepaneku nimetada Maaelu edendamise sihtasutuse nõukokku Mart Järvik. No, ma juba hakkasin muigama, et lugejakiri.ee poliitiline nali, aga tegemist oli päris uudisega. Rahandusminister Martin Helme tõepoolest tegi ettepaneku nimetada MES-i nõukogu liikmeks Mart Järvik. See sama Mart Järvik, kelle puhul ütlesite ja tsiteerin, et minister vabastati seetõttu, et mul puudus usaldus tema osas. See sama Mart Järvik, kes ministrina riigisekretäri hinnangul, jälle tsiteerin, ületas oma pädevust. See sama Mart Järvik, kes ministrina soovis MES-i juhatusse panna oma nõuniku Urmas Arumäed. Ehk nüüd siis inimene, keda ministrina poliitilisi otsuseid tegema usaldada ei saa, soobib rahandusministri arvates suunama ja järelvalvet tegema selle üle, kuidas meie põllumajandust ja maaelu rahastatakse. Et meie põllumehed ja maaelu arendajad saavad ilmselt olla kindlad, et Henn Põlluaasa masin leiab tõhusalt kasutust ja MES-i ruumides leitakse üles kõik wifi-seadmed ja suitsuandurid ja valveandurid, aga kas sama võrra saavad põllumehed ja maaelu arendajad olla kindlad, et maaelu arengu rahastamise läbipaistvus ja sõltumatus on endiselt tagatud. Ja minu küsimus olekski, et kuidas sa hindad rahandusminister Martin Helme ettepanekut nimetada MES-i nõukokku Mart Järvik? Aitäh! Austatud Riigikogu esimees, Riigikogu liikmed ja küsija, kõigepealt ma taga tänan küsimuse eest. Nüüd Maaelu sihtasutuse nõukogu on sihtasutuse kõrgeim juhtimisorgan. Nõukogu kavandab sihtasutuse tegevus, korraldab sihtasutuse juhtimist ja teostab, nagu te ütlesite ka oma küsimuses, järelevalvet sihtasutuse tegevuse üle.
Oma ülesannete täitmiseks on nõukogul seadusest ja käesolevast ka põhikirjast siis tulenevad õigused ja kohustused. Nõukogu on 3-15 liikmeline. Nõukogu liikmed määratakse maaeluministri poolt 5 aastaks. Ja nüüd see oluline, et vähemalt üks nõukogu liige määratakse rahandusministri ettepanekul. Maaeluministril on õigus olenemata põhjustest nõukogu liige igal ajal tagasi kutsuda. Nüüd rahandusminister pidas endist maaeluministrit määratud liikme kohale sobivaks. Nüüd ja tuleks vaadata ka põhikirja ja põhikirjas on siis öeldud, et tulenevalt põhikirjast ei või olla sihtasutuse nõukogu liikmeteks ja siin tuuakse siis erinevad välistused välja. Teie küsimus oli selles meeskonnas või küsimuse sissejuhatusel selles, et teemad ruttu muutuvad. No muidugi muutuvad ruttu. Maailm ka muutub ruttu, et tulebki valmis olla ja tuleb loomulikult alati vastata auväärsetele Riigikogu liikmete küsimustele. Te ütlesite seda, et noh, peaminister on selle, noh, kui saab nii öelda valitsuse kohta selle võistkonna või meeskonna juht, nii see on ja loomulikult ma olen seda vastutust valmis kandma. Ma ei ole mitte kunagi öelnud seda, et ma ei usalda Mart Järvikut, ma ei tea, maaelu sihtasutuse nõukogu liikmena, et ta on teinud kindlasti oma tööd maaeluministrina nii hästi, kui ta seda oskas sai. Ja ma arvan, et tal on kindlasti ka kogemusi seas, et neid teadmisi realiseerida. Nüüd see, mis te tõite tema nõuniku paraleeli, noh, minu teada te ka ütlesite oma küsimusest, paraleel on selles mõttes ei ole ju võrreldav. Üks on juhatus, teine on nõukogu, et keegi ei räägi praegust juhatusest. Ja loomulikult kogu see läbipaistus ja sõltumatus, mida te tõite oma küsimuses välja, on väga oluline. Nii et see on rahandusministri ettepanek, see ei käi läbi valitsuse, see ei nõua valitsuse otsust ja siis kui teie järgne küsimus on, et kas ma rahandusministrit usaldan, siis kindlasti usaldan. Aitäh teile. Aitäh. Riina Sikkut, täpsustav küsimus, palun. Aitäh. Tõesti, noh, ma ei tea, kas võib öelda, et õnneks Mart Järvik teie meeskonna liige enam ei ole. Martin Helme endiselt on. Et jah, see on tema otsus, keda MES-i nõukokku nimetada ja ma pean ütlema siiralt, et Martin Helme mind on oma võimekusega üllatanud. Et noh, ühelt poolt ma olen siiralt üllatunud, et millise entusiasmi ja asjatundlikusega ta viib ellu seda Helir-Valdor Seederi unistust vaesest pensionärist. Aga rahandusministrina tuleb ta rahanduskomissioni järjest uute keeruliste eelnõudega, direktiivide ülevõtmisega. Eile näiteks arutasime pikalt rahapesu ja terrorismi tõkestamise direktiivi ülevõtmist. Ja selle kõrval on tal siis aega ja tahtmist tegeleda siseministri valitsemisala personalipoliitikaga, lahendada pikka aega kestnud kaitseministeriumi ja tuulikupargi rajajate vastuolusid, aga osaleda ka regulaarselt raadiosaates. Et noh, tõsi, seni seal ta on enamasti oma isa varju jäänud, aga ma tunnistan, et tal on potentsiaaliselt varjust välja tulla. Viimasel pühapäeval võttis Martin Helme ette välispoliitika ja defineeris välispoliitilisi mõisteid. Ja põhimõistete definitsioonid nendest ühtne arusaamine on väga oluline. Ja nüüd ma tsiteerin. Rahvusvaheline õigus on rahvusvaheliste suhete jõupositsioonide vormistamine juriidilisse keelde. Tagantjärgi. Rahvusvaheline õigus ei ole kunagi ette kehtiv asi. Sellega õigustatakse erinevaid suurriikide omavahelisi ambitsioone ja kokkuleppeid ja siis meie lollikesed usuvad, et see on väikeriikide tuumarelv. Kas rahandusminister Martin Helme väljendas siin valitsuses arutatud ja kokkulepitud arusaama rahvusvahelisest õigusest? Kas see on valitsuse seisukoht? Aitäh! Aitäh teile, hea küsija, ja minu mõelest ma kõigepealt tänan teid, et väga hästi nagu püsite selles ka oma esitatud küsimuse raamistikus kujunenud olukorrast. Ja siin te tõite nüüd välja minu jaoks vähemalt 1, 2, 3, 4, 5. Võib-olla ma unustasin midagi märkimata ja ma püüan kõigile nendele viiele samule vastata. No ühelt poolt te kiidate Martin Helmet, et ta suudab tegeleda suurte teemadega. Te tõite siia näiteks erinevad algatused, noh, mainisite rahapesu, ma tooksin selle sisse ka näiteks see sama, avaliku ja erasektori koostöö. Et väga tõsiselt tegelikult valitsus selle peale täna vaatab. Ja mitte ainult teede investeeringute, teede taristute osas. Sellele tuleks ka tegelikult laiemalt vaadata kogu riigisektoris. Võib-olla on veel võimalusi, kus me saame tegelikult seda avaliku ja erasektori koostööd realiseerida. Noh, ma tean seda enda käest, et kunagi sai seda
ise praktiseeritud kohaliku omavalitsuse tasandil haridussektoris. Ja seal oli põhikaalukauss see, oli ühel pool oli aeg, et kas me suudame koolikeskkonna kujundada, tänapäevaseks ära remontida, ja teisel pool oli alati see, et kas päeva lõpuks, kui palju see riigile ja avaliku sektori ja maksumaksjale siis maksma läheb. Toona me valisime selle, et astuda kiirem samm kooli keskkonna kujundamise osas. Nii et tõesti, Martin Helme on minu mõelest väga tõsist tööd selle avaliku ja erasektori koostöö projektid osas teinud. Riigihalduse minister Jaak Aab on siia väga tõsiselt kaasatud, nii et jah, selle mõttes on teil õige, suur teema. Nüüd rahapesu, mis te mainisite, et mul on endal, ma olen kohtunud Ameerika Ühendriikides sellel teemal, mul on plaanis seda teha ka Skandinaavias ja see on meie jaoks väga tõsine teema, et ühelt poolt ma arvan, et tuleb see kõik jätta selja taha, aga need väga rasked õppetunnid võtta ja minna siit edasi. Ja me näeme täna seda, et ikkagi Eesti pilt pangandussektoris on oluliselt paranenud ja see on positiivne. Siin on teine kaalukaus, kui tuua nüüd jälle see rahandusministri aspekt sisse, kes on öelnud seda, et aga me ei saa ka minna teise äärmusesse, et me hakkame näiteks ettevõtlus siin pärssima. Nii et selles mõttes on teil õiges. Nüüd te pahandate selle tuulikutega, ma olen tuulikute osas vastanud, ma olen ise ka kohtunud muideks ära sõnajalgadega, nii et võite ka siis, ma ei tea, kas see süüdistada või mitte, aga mind süüdistada selles, et ma olen ise eelmise valitsuse ajal ja selle valitsuse ajal ja tulebki ära lahendada see küsimus. Keskkonna eesmärgid meil on, julgeoleku küsimused meil on ja vaidlused erasektoriga on. Loomulikult tuleb leida siin häid lahendusi. Ja ärge pahandage, et poliitik käib seal raadiosaates. Ju teie käite ka esinemas erinevates raadiosaadetes ja ikka tahetakse oma põhimõtteid öelda välja, mille eest seistakse, ega see halb asi ei ole. Nüüd rahvusvaheline õigus. Mina ütleksin nii, et rahvusvaheline õigus reguleerib riikide ja teiste rahvusvaheliste subjektide, näiteks rahvusvaheliste organisatsioonide käitumist, läbi rahvusvaheliste lepingute, rahvusvaheliste kohtute ja rahvusvahelise tavaõigus. Aitäh teile! Aitäh! Taavi Rõivas, palun! Ja aitäh, kui järgmise põlvkonna Jaak Valge või mõni muu ajaloolane seda stenogrammi loeb, teie tänaseid vastuseid mõnekümne aasta pärast, siis on üsna võimalik, et ta läheb aju kärssama sellepärast, et väga raske on tõenäoliselt siis ajaloolises perspektiivis leida seos selle küsimuse ja vastuse vahel, aga olgu sellega nagu on, et muretseme tänase päeva pärast ka. Te ütlesite, et te vaatate tõsiselt teede ehitusele. Ma soovitaks veel tõsisemalt vaadata, sest seni on vaatamata sellele, et eelarve on tervikuna suures miinuses teede investeeringud ainult vähenenud. Ei ole sinna mitte midagi juurdunud, ainult on vähenenud aasta-aastalt, et võib-olla tuleks ikkagi veel tõsisemalt vaadata. Aga olgu sellega, kuidas on. Minu küsimus on ajendatud ikkagi sellest kujunenud olukorrast ja Riina Sikkuti esimesest küsimusest. Ja see on. Mis täpsemalt muutus, et teil tekkis usaldus Mart Järviku vastu? Selle sama Mart Järviku, keda te veel paar nädalat tagasi ei usaldanud? Või on siis niimoodi, et teil on selline reostaat, kus te saate liigutada, et ministrina ei usalda, aga võt maailu edendamise sihtasutuse nõukogu, et see on piisavalt väheoluline, et seal võib usaldada küll. Et kus see reostaat teil siis täpsemalt praegu Mart Järviku suhtes on ja mis õigepärast muutus, et nüüd ta sobib küll sinna ametisse. Aitäh! Aitäh teile, hea küsija, ja minu mõelest see on taaskord väga, väga huvitav ja selline ühelt poolt olevikus olev küsimus, aga teiselt poolt just tuleviku vaatu küsimus ja neid debatte on minu mõelest alati siin auväärt Riigikogu liikmetega väga meeldiv pidada, austatud Taavi Rõivas. No te tunnete muret nüüd, ma saan aru, Jaak Valge selliste mantlipärijate või tema valdkonnas tulevikus töötavate spetsialistide, professorite töö osas, kuidas nad loevad täna stenogrammi. Ma arvan, et ma kohe esimese mõttena mõtlesin siin seda, et ma alati pean oluliseks, et võimalikult palju me sellist inimsuhtlust suudame teha, aga austus Taavi Rõivas, kindlasti kratid tulevad siin appi. Kindlasti kratis. Me peame pingutama, et see tehisintellekt veel võimsamalt, eks ju, meie igapäeva elu aitab ja kus me teame, mis ta 20-30 aasta pärast aitab. Vaatame, see oleks päris huvitav muidugi, mis ta selle stenogrammist siis välja selekteerib ja mis ta välja selekteerib, et kes räägib aiast ja kes räägib aia august. Aga ärge sellepärast siis muretsage. Nüüd teine väide oli see, mis teil on kogu aeg südamel, et need teede investeeringud. No ma olen teile ka vastanud siin ju mõni päev tagasi, see
seoses Rail Balticuga, et me teeme väga suuri ja põhimõttelisi investeeringuid riigis, läheme sellega edasi. Te olete tundnud muret nende kaherealiste teede osas. No proovime siis uuesti nad üle käia. Te ütlete, et midagi ei ole muutunud. No väga põhimõtteline muutus on 2020 toimunud. Majandus- ja taristuminister ütleb täna selliselt, et tema tõsises fookuses on tegelikult, jah, see siin Tallinna kesklinnas, võib-olla kus teie sõidate, ma ei tea, kui võimsa autoga ei paista igapäevaselt silma, aga maapiirkondades küll, kruusateed. Kruusateede siis kõva katte alla viimine. See on hästi oluline prioriteet ja me näeme seda, kuidas just Taavi Aasa eest vedamisel on siia antud juurde väga palju vahendeid. 10 miljonit ja tänane selline reegel ütleb, et kui võtta selline kruusatee 1-kilomeetrine lõik kõva katte alla viimiseks, noh, see on nüüd väga kirve reegel, aga see on kuskil 100 000 eurot. Võiks siis öelda lühidalt, et see võib öelda seal 100-150 kilomeetrit. See on ikka päris suur samm edasi sellel aastal. Nüüd uued projektid. Taavi Aas on ju teinud selle, et reaalselt on riigi eelarves täna sellel aastal ju pandud, et edasi minna 2+2 tee-ehitustega. Hakata neid projekteerima. Nagu te ise olete öelnud, aastaid pole neid tehtud. Näete, see on tõsiselt kätte võetud. Eks siin ole teie selline tähelepanu ka, ma arvan, selles sees, et see on eelarves sees. Nii et see võib täiesti, te võite ka endale heas mõttes öelda õige tegu. Nii et väga paljud, need on olulised asjad, nüüd küsite sellest ära Järvikust, ma tõesti, nagu ma ütlesin, see oli valitsustasandil, et see otsus on rahandusministri otsus ja ma ei ole kuidagi tema, ütleme, usaldusväärsust seadnud kahtluse alla MES-i nõukogu liikmena. Aitäh teile! Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise ja järgmisena küsib Kaja Kallas ja vastab peaminister Jüri Ratas. Palun! Aitäh! Härra Jüri Ratas, 19. jaanuaril 2017. aastal moodustas teie eelmine valitsus siis riigiettevõtete nõukogude nimetamise komitee. Te tõite toona välja valitsuse pressikonverentsil selle siis kui valitsuse ühe olulisema otsuse. Ja ma tsiteerin teie toonaseid sõnu. Mõte on see, et me suudame teha riigi äriühingud, riigi ettevõtted, mida on täna meil 31 Eesti riigis, nende juhtimise läbipaistvamaks, professionaalsemaks, läbi nõukogude, aga ka nende nõukogude liikmete nimetamise selgeks. Tsitaadi lõpp. Nüüd aga teame, et see nimetamiskomitee on politiseeritud ja teie valitsuse rahandusminister Martin Helme isegi ei varja, et see ongi selle valitsuse eesmärk, selle nimetamiskomitee politiseerimine, sest valitsusel peab olema poliitiline kontroll riigi äriühingute tegevuse üle. Nüüd minu küsimus, kas teie isiklik seisukoht on 2 aasta jooksul nii palju muutunud, et aastal 2017 oli vaja professionaalsust, läbipaistvust nii selle nimetamiskomitee kui ka riigile kuuluvate äriühingute nõukogudes. Ja nüüd te nõustute sellega, et ei sellist professionaalsust, läbipaistvust seal siis vaja ei ole. Nimetamiskomitee siis läheb parteiliikmete sponsorite kontrolli alla. Aitäh teile. No, te saate ju aru, et te nüüd mitte ainult poliitiliselt, vaid ka sisuliselt puudutate väga tõsist teemat. Ja mulle tundub, et selles mõttes me oleme küll vist teiega ühel pool. Et kui võtta kogu see protsess, mis oli enne 2016. aasta novembrik, kui oli valitsusvahetus, siis mis siin salata? Eks me ju teame väga hästi, et need riigi ettevõtete nõukogu liikmed tulid suuresti erakonna kontoritest, mõned väidavad, et mina ei ole olnud siis valitsus, see oli peasekretäride kokkulepped. Ja kahjuks tuleb öelda, et on ka tõsiseid kahtlusi väga suurte riigi ettevõtete, nende nõukogude ja nende juhatuste aadressil. Seda me teame. Ja ma ütlen, et see on kahjuks. Minu mõelest see uus valitsusliit võttis tõesti väga tugevalt selle käsile, et seda muuta, et need peasekretärid läheksid ära. Noh, ja selles mõttes, miks ma ütlen, me oleme teiega ühel pool joont, et teate ju ise, et seda protsessi ikka väga jõuliselt need 17 aastat kureeris reformierakondeks. Seda oli vaja muuta.
Ja ma võtsin ka, te tsiteerite 2017. aasta oma, ma võtan siit Rahandusministeeriumi pressiteate 23. veebruar 2017. Tsitaadi algus. Nimetamiskomitee põhitöö on leida riigi äriühingute nõukogudesse liikmed, kes suudavad töötada meeskonnana ja kaitsta riigi kui kohalik kui omaniku huve. Soovin neile selleks edu. Tsitaadi lõpp ütles siis seda toonane rahandusminister Sven Sester. Nüüd ma tahan öelda sellele nimetamiskomitee koosseisule, kes just lõpetab, et nad on teinud väga head tööd, siiralt head tööd. Ja ka rahandusminister tõi selle välja tegelikult, kui me valitsusega seda teemat arutasime, et on ka näha, et riigi ettevõtete majanduslikud tulemused üldjoontes on läinud paremaks. Ma ei saa öelda ainult, et see on nimetamiskomitee tänu ja et see on nõuliikmetele tänu, aga see on üks osa. Nii et ma arvan, et seda suunda hoida, et mitte seda viia tagasi partei, ütleme, peasekretäri tasandile, kindlasti sellest ma lähtun. Nüüd on öeldud ju ka väga selgelt, kelle või mis tingimustele see nimetamiskomitee liige peab vastama. Ta peab olema tunnustatud ettevõtluse juhtimisekspert, kellel on pikaajaline rahvusvaheline juhtimiskogemus ning laitmatu eri- ja ärialane maine. Teiseks, ei ole olnud nimetamiskomitee liige eelmise aastate vältel. Kolmandaks, ei oma sisulist huvide konflikti riigi osalusega äriühingutes. Neljandaks, kohustub hoidma konfidentsiaalsena nimetamiskomitee tööst alle teatavaks saavad ärisaladust isiku andmeid ning viiendaks on esitatud valdkonna eest vastutavate ministrite huvide deklaratsiooni korruptsiooni vastases seaduse tähenduses. Ja sellest tulebki lähtuda, et kindlasti me ei politiseeri nimetamiskomitee tagasi peaselektori tasemele. Täiesti välistatud. Täiesti välistatud. Aitäh. Kaja Kallas, täpsustav küsimus, palun. Aitäh. Seda vastust küll ei saanud selle kohta, et teie isiklik seisukoht on siis muutunud. Et kui peasekretäride tasemele te seda tagasi ei vii, siis ma saan aru, et see on nüüd erakonna juhtide tasemel, kes seda otsustab. Aga ma küsin nii, et kui see eesmärk on, nii nagu rahandusminister ütleb, see, keda te ka siin ennem ütlesite, et te täiesti usaldate, selle nimetamiskomitee eesmärk on siis politiseerida neid äriühinguid ja saada siis oma inimesed sinna. Te ütlesite ka laitmatu mainega. Laitmatu maine võib-olla Keskerakonna seisukohast on siis, kui inimene on kriminaalkorras karistatud, aga ma arvan, et üldsus nii ei arva, et kriminaalkorras karistatud inimesed on laitmatu mainega. Aga ma küsin niimoodi, teie seisukoht on muutunud. Miks üldse see nimetamiskomitee, kui teil on soov panna erakondlikud inimesed siis nendesse riigi äriühingute nõukogudesse, miks te seda otse ei tee? Miks te siis selle nimetamiskomitee mängu üldse mängite? Aitäh. Aitäh teile. Ma tõesti väga vabandan, austus Riigikogu liige teie ees, aga ma ei lase ka endale neid sõnu suhu panna. Et ma ei ole kuskil väitnud, et ma toetan äriühingute politiseerimist, mis te ütlesite. Ma ei ole kuskil ka väitnud seda, mis te ütlesite, et ma ei tea, et kriminaalid või et võivad olla seal nimetamiskomitee liikmed. Ma saan tegelikult aru ju, kellele te vihjate. Minu teada see karistus on kantud juba ammu. Et küsimus on selles, et kas need inimesed ei tohi siis ühel hetkel tulla tagasi. Ma väga, väga keeruline. Teiselt poolt alati vaadata, mida need inimesed on juhtinud. Nad on juhtinud, minu mõelest enamuses on juhtinud suuri ettevõtteid, seal kus rahvusvahelisi ettevõtteid. Väga keerulistes valdkondades olevad ettevõtteid. Nüüd teie küsimus oli see, et miks siis üldse me seda teeme? Et miks me ei lähe tagasi sellele, ma ei tea, Reformierakonna aeg selle põhimõttele, et peasekretärid nimetavad sinna oma inimesi. Selle pärast ei lähe, et olid väga palju probleemseid kaasusi. Ma püüdsin seda vältida esimese küsimuse vastusest, te tahate tuua see jõuliselt lauale. Kas siis sama see Tallinna sadama näide? Väga halb näide. Antke andeks, aga väga halb näide. Ma arvan, et oli väga probleemne näide. Ja täpselt ongi see, et ka see oli ju toona üks tõuge selleks, et muuta seda nimetamissüsteemi. Nüüd ma ei tea, kelle osas te nüüd ütlete, et on siis see politiseerimine. Et eelmises nimetamiskomitees oli Eesti tööandjate keskliidu esindaja, uues on see olemas. Toomas Tamsar on nimetatud. Rahandusministeeriumi ministri ettepanekul on Argo Luude nimetatud, majandus- ja taristu ministri ettepanekul Kaido Padar ja justiitsministri ettepanekul Reet Roos. Minu teada
ma ei ole kontrollinud, aga minu teada vähemalt kaks nendest ei kuulu ühtegi erakonda. Ja nüüd on teie väide on see, et kuna nendest kaks kuuluvad erakonda, et nüüd politiseeritakse see. Nagu ma ütlesin, et on teatud nõuded nimetamiskomitee liikmetele ja see ei ole ju kuidagi olnud välistav nõue, et kui kellelgi on erakondlik kuuluvus. Et ma arvan, et iga inimene, kui ta läheb sellist tööd täitma, kus on väga kõrged nõuded, siis ta need isiklikud emotsioonid jätab alati ukse taha, jätab alati selja taha. Kui me võtame Eesti elust viimase 20 aasta jooksul näiteid, on olnud ju küll, kui on tulnud kõrgetele kohtadele kohtusüsteemis endis erakondlasi. Kas me siis, või oli siis erakondale ja jättis selle partii pileti maha, kas me siis ütleme, et näed, et nüüd kohtu muutus, ma ei tea, kollast värvime. No, et nii ei saa öelda, et vastu pidi, et ma ütlen, et nad kindlasti peavad järgima seda, et mingit politiseerimist äriühingutes ei toimuks ja sinna valitakse nõudusse parimad inimesed, oma eksperdid. Aitäh teile. Aitäh. Sellel küsimusel on võimalik veel esitada Jürgen. Ja vabandust, kas Kert Kingol on protseduuriline küsimus? Ja. Palun. Ma tahtsin küsida, et siin see nädal on ka igapäev näha ja nüüd antud hetkel oli ka märgata seda, kuidas Riigikogu liige segab oma koha peal istudes valjuhäälselt rääkides või ringi jalutades ettekandjat, küsimusele vastajat või siis saalis istujat, kes soovib kuulata, et kas see on Riigikogu liikme tegevusena aktsepteeritav või lubatud? Jah, aitäh küsimuse eest. Loomulikult Riigikogu saalis me kõik peaksime hoidma korda ja mitte oma vahel kõnelema, nii et see võiks siis kaas Riigikogu liikmeid või ministreid vastamisel segada. See on tõesti viisakuse küsimus. Aga lähme oma küsimuste juurde edasi ja palun Jürgen Ligi. Aitäh, härra Ratas. Ma tuletan meelde, et ameti nimede järgi olete te peaminister. Te ei saa 4. aastat elada selle ratsutada ühe üksik näite peal, näitamise selle peal, et te näitate näpuga eelkäijatele ja et te levitate lihtsalt kuulujutte. See oli tegelikult ju häbematus, kuidas te praegu vastasite Kaja Kallasele. Ma võin teile öelda, et Riigikogu liikmetega ei ole Riigikogu ettevõtete nõukogus probleeme olnud. Küll aga see praktika tõepoolest lõpetati 2016 ära, kokkuleppe, hea küll, ärme siis nii teeme. Te ise olete juhite erakonda, kes on kriminaalkaristatud, kas üks või kaks korda. Eile mõisteti süüdi üks teie erakonna fraktsiooni liige. Aga te ei saa ikka üle sellest, et mingisuguse aastatetagust üksik näidet esitate kui suurt mingit reeglit ja suurt isiklikku nagu võitu. Tallinna sadamas oli kalvasti, aga mitte Riigikogu liikmetega, tuletan meelde. Nüüd küsimus on mul siiski samast suunast. Proovige küsimusele vastata. Oli mudel, et Riigikogu mandaadiga inimesed tohivad kuuluda nõukokku, see muudeti ära. Ja ei ole kunagi olnud nii, et peasekretärid määrasid. Võib-olla teil peasekretär määrab, aga see on kuulujutt, et peasekretär määrab. Ärge selliseid jutte levitage. Ministrid määrasid Riigikogu liikmeid, see lõpetati ära. Suured sõnad sinna juurde, nimetamiskomitee sinna juurde. Aga nüüd on juhtunud ju tagasi pööre sellele. Teie oma rahandusminister kiidab, et tegelikult tuleb parteiline juhtimine tagasi tuua. Et nimetada seda küll ministri juhtimiseks, aga sellegi poolest poliitiline kontroll sellisel personaalsel moel nimetamiskomitee kaudu on tagasi toodud. Palun põhjendage seda sisuliselt. Miks? Sest et selle ühe liikme puhul ei ole saa rääkida laitmatust mainest. Palun, miks? Aitäh teile, ära Ligi. Et ma arvan, et ma ei lähe selle teie küsimuse sissejuhatava poole peale, kus te
tõite sisse nii Keskerakonna kui ka siin Riigikogu liikme Kalev Kallo. Eks kohtu teeb oma tööd ja meil on Eestis 3 kohtuastet. Nüüd ma arvan, et kui ma sain õigesti teist aru, et tihti lugu on nii, et teie ei mõista mind ja minul on teid raske mõista, aga ma püüan tõesti parim anda praegust. Et teie mure on täna, ma saan aru siis see, et on olnud väide, et kuidagi riik peaks tihedamalt või hoidma paremat kontakti riigi ettevõtete nõukogu liikmetega. Ja et te nagu pahandate selle üle ja läbi selle te kardate, et toimub siis, ma ei tea, politiseerimine või poliitiline sekkumine. Nagu ma ütlesin, et loomulikult politiseerimist toimuda ei saa ja seda me ei toeta ka tänases valitsuses. Küll aga me peame lähtuma riigivaraseadusest. Riigivaraseaduse paragrahvis 80 lõige 1.2 seab riigi osalusega äriühingu nõukogu liikmele nõude, et ta peab olema võimeline tegutsema tema poolt oodatava hoolsusega, lähtudes äriühingu eesmärkidest ja huvidest, tagades riigi kui aktsionäri osaniku huvide tõhus kaitse. Et seda ma küll tahan öelda, et ma ei arva, et riigi ettevõtete nõukogud ja ütleme siis üldkoosolek näiteks ministri tasemel, kes on, et seal ei tohiks mingit kontakti olla või nad peaksid olema, noh, ma ei tea, oma tegevusega lahutatud. Vastu pidi, et ma arvan, et see peaks olema toetav tegevus, see peaks olema läbiräägitav tegevus ja kindlasti me ju saame sest aru, et on teatud riigi ettevõtted, kus lisaks ärilisele, kasumlikule teenimisele on väga palju ka neid teenuseid, mida see ettevõtte peab Eestis pakkuma ja mis ei ole kasumlikud, mis sageli on ka doteeritavad. Aitäh teile! Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise ja lähme edasi 3. Küsimuse juurde, mille esitab Katri Raik ja talle vastab haridus- ja teadusminister Mailis Reps. Palun! Hea eesistuja, lugupeetud minister! Sellel kooliaastal on vähemalt 3 koolidirektorit Viimsis, Tõstamaal, Kiviõlis, keset kooliaastat oma töö kaotanud, sest niimoodi on koolipidaja otsustanud. Möödunud parlamendi hooaja sügisel oli korraga kultuurikomissionis arutelul ja ka siin suures saalis see, kas mitte täiendada koolidirektorite valimise korda, lisada siis koolidirektori valimiskomissioni võimalikult objektiivne esindaja ehk riigipoolne esindaja. Toonase suure saaliga teie toetust ei leidnud selline ettepanek. Mis on peale neid 3 juhtumit teie seisukoht? Kas koolidirektorite valimise kord Eestis nõuaks täiendamist ja samamoodi kas koolidirektorite atesteerimise kord nõuaks täiendamist? Selleks, et koolidirektorid võimalikult vähe sõltuksid kohalikust poliitikast. Aitäh, väga hea teema püsituse eest, aga koolidirektorite ja koolijuhi teema on olnud nii selles eelmises kui ka eelnevatel riigikogudes arutusel, aga kui lubate, siis ma võtan hetke ja kõigepealt soovin teile tagantjärele kõigile ilusat uue hooaja algust. Meil on ju esimene infotund selle aasta, 2020 aasta sees. Nüüd koolidirektorite teema, et me oleme seda arutanud, jah, tõepoolest siin Riigikogu saalis erinevalt on siin olnud eelnõusid, nii selles kui eelmises koosseisus, aga on olnud ka kultuurikomissionis võib-olla lihtsalt teemapõhiselt arutusel ja väga teravalt tuli see teema üles ju eelmise aasta suvel. Suve jooksul 3 erineva juhtumi kaasuses, ütleme eriti siin juulikuuses, minu mõelest vist pead iga selline seltskondlik üritus siis arutas ühte või teist koolijuhi teemat. Eile üle pooledise tunni me arutasime seda ka koolijuhtide esindajatega, et millised oleksid need võimalused nüüd kõigepealt täna kehtiva seaduse järgi, mis on need võimalused, et täna kehtiva põhikooli gümnaasiumi seaduse järgi on eks ju seal koolipidaja puhul peab olema ta
avalik konkurss, seal on siis öeldud, millised esindajad seal sees peavad olema. Ja sellised, noh, ütleme siis, kui on teatud signaalid või kaebused, et sellel on alati väga suurt tähelepanu pööratud. Nüüd riigikoolidel on see ka öeldud, et mis valdkonna ja kuidas me seda täidame ja mõnuste koolijuhtide valimise puhul nüüd, kui on tühi koht või vanast siis, kui töölepingud lõppesid, viieaastased tehti uued konkursid. Et see on üks aspekt. Nüüd teine teemade käsitlus, mida oleme siin alutanud ja mis selles valguses üles tuleb, on see, et kas peaks olema mingi regulaarne koolijuhtide rotatsioon, ehk me nimetame seda tegelikult karjäärimudeliks. See on üks osa sellest, et kui me tõime välja selle 360 kraadi enesehinnangu tagasi sidestamise, kus on kogukond, koolekogu, õpetajaskond ja partnerorganisatsioonid, et see tagasi side oleks sellele koolijuhile võimalikult lai, siis üks osa sellest oli, et kas me peaksime üles ehitama, mis on väga paljudes riikides näiteks, et kui sa oled väiksemas koolis, sa oled suuremasse, kui on näiteks linnatingimustes, et siis võibolla mõni kool vajab tuge, et siis vahetatakse oma vahel. Me eile ka arutasime seda, et kas võiks olla näiteks 5+5 ja siis mingi rotatsiooni osana leitakse või sa saad sa eeliseid, kui sa lähed võibolla natuke keerulisema koolikeskkonda vahepeal. Et need mudelid on kõik valmis, et ma vabandan, et mul just lihtsalt ei tulnud hetkel meelde, et mida ma olen välistanud. Ma arvan, et ma hetkel olen valmis kõike arutama. Seda me eile ka väga selgelt väljendasin. Aga hetkel ma vabandan, ma tulen siis järgmise vastuse juures tagasi. Jah, ja Katri Raigil ongi võimalus esitada täpsustav küsimus. Palun. Aitäh, ma küsin ühe konkreetse koolijuhi ja kooli kohta. Ma arvan, et minister on nõus, et Kiviõli esimese keskkooli ümber toimuv on üks viimase paarikümne aasta selliseid suuremaid haridusavalikust ja ka kogu ühiskonda haaranud arutelusid koolijuhi positsiooni osas kogukonna või ka selle osas kuivõrd ja kuidas saab siis kogukond mõjutada koolidirektori ametis püsimist või mitte ametis püsimist. Kasutan väga teadlikud sõna vallavõimu vägivald, mis Kiviõlis praegu toimub. Te olete haridusministrin olnud selles küsimuses täiesti tasa, aga antke kogenud ministri ja kogenud poliitikuna nõu, mida kogukond, Lüganuse valla, inimesed, õpetajad, lapsevanemad, valdavalt enamuses on soovivad direktor Heidi Uustalu koolidirektorina jätkamist, mida nad võiksid praeguses olukorras teha? Aitäh, terviseks ka! Aitäh, et kõigepealt vabandan, ma katkes ei vaadanud nii täpselt sekundeid, et millised meie võimalused on koolijuhtide teemaga edasi minna, et üks on olnud see arutelu, mida vist, kui ma ei eksi autorites ja Jürgen on selles osas väga täpne, et minu mõelest Jürgen Ligi oli see üks selline algataja, et kas oleks mingi regulaarne attesteerimine või on siis päris töölepingud sellise ajalise mõõtmega, kus siis vahepeal toimub vahehindamine, sest see viieaastase töölepingud ja nii olid. Kas see tähendab karjäärimudeli lihtsalt teatud etappidel, et igal juhul on vaja selle koolijuhi kompetentsi juurde tulla, sest seekord me räägime sellest, et just kui vald kiusab kooli ja koolirahvas on selles osas mures ja ma jõuan kohe ministri seisukoni, aga me siin ju olime loetud kuud tagasi täpselt vastupidisel seisukool, kus kogukond soovis koolijuhti vahetada ja vald just kui toetas koolijuhti. Nii et neid kaasuseid aastat, mina ei oska innata, mis on suurema probleemiga kui teine, et võibolla oleneb kogukonna suuruses või meedia tähelepanus, aga iga see üks juhtum on äärmiselt kahetsusväärne. Põhjus on väga tõsine. Koolijuht loob ja täna kooli sellise hariduslikus sisu, ta on väga tugevalt mõjutab, mis selles koolis ja kuidas toimub. Me ise oleme igal pool ju ka välja öelnud, et on need
õpetajate valikud, on need õppesuunad, et me anname täna ju koolidele väga suure autonoomia. See ongi meie hariduse tohutu eelis väga paljude kümnete riikide ees. Ja seal selline kooli kogukonna ja eriti just siis selle liidri koolijuhi ja võib-olla siis koolijuhtide meeskonna on seal õppelejuhatajad, arendusjuhid, et selle meeskonna kujundada on see koolikultuur. Nii et koolijuhil on väga suur roll. Nii et igal juhul me peame seda teemat vaatama nii selles võtmes, kus koolijuht tunneb ennast, et teda kogukond toetab aga näiteks vallaga või linnaga on seal teatud erisused või siis ka teistpidi, kus võib-olla koolijuht erinevatel põhjustel ei mõista, et kogukond võib-olla sellisel kujul teda enam ei toeta. Nüüd täna kehtiva seaduse järgi, miks on võib-olla minister ministriks, aga miks on ka Haridus- ja Teadusministeerium olnud võib-olla mitte vastanud kõikidele küsimustele nii, nagu küsimuste vastuseid oodatakse. Tänase kehtiva seaduse järgi on põhimõtteliselt aastaid võetud see seisukoht, et see on kohaliku kogukonna ehk kohaliku omavalitsuse ja direktori suhe, nii nagu on direktor otsustaja oma õpetajaskonna üle. Kui me soovime seda muuta, siis on meil vaja muuta seadust, nii kohaliku omavalitsuse seaduse võtmes kui ka PGS-i võtmes. Ja on tõepoolest ka olnud üks võimalus valida, näiteks oletame näiteks gümnaasiumiastmes, võib-olla seal ongi lepinguline suhe hoopis riigiga, võib-olla on see mingi teistmoodi, aga täna kehtiva seaduse järgi on ministril võimalus minna järel valvega sisse ja seda me oleme ka teinud. Aitäh. Ja nüüd palun Urmas Kruuse. Aitäh. Lugupeetud istungi juhataja, lugupeetud minister. Minu küsimus on ajendatud samamoodi selle Kiviõli juhtumi puhul ja hoopis teises kontekstis. Vähemalt minule avaliku informatsiooni põhjal teie võib-olla olete täpsemalt informeeritud. Jäi mulje, et selle tüli põhjus oli seotud sellega, et koolidirektor oli lubanud ühel erakondlikul rakukesel pidada kooliruumides koosolekut. Väga paljudes piirkondades, kogukondades on koolid, kultuurikeskused, erineva sellise ühiskondliku kogunemise kohad. See tegelikult tähendab seda, et sõltumata sellest, milline on su maailmavaate, kas armastad loomi, ka koeri, kassi, mida iganes, on võimalik mittetulundusühingutel aktiivsetel inimestel koguneda. Kas see on nüüd muutumas valdavaks ka teie pilgu läbi ja kuidas teie annate hinnangu, kui selleks ajendiks on see, et peetakse koosolekut. Ma olen nõus sellega, kui tehakse erandeid ja lubatakse ühtedel pidada ja teistele lubata, aga kahjuks ma puutusin ka kohaliku omavalitsuste valimiste ajal kokku sellega, kus teatud valdades piirkondades üritati teha ka koolis debatte gümnaasiumi õpilastele, lähtuvalt sellest, et nad on jõudnud kohalikul tasandil valimisikka. Ja koolidirektorid ei julgenud neid korraldades, nad viitasid sellele, et ministeerium on kategooriliselt keelanud. Ma tahaks, austatud minister, aru saada, mis on teie seisukoht ja sõnum direktoritele. Kas tõepoolest sellised võrdselt printsiibilt käsitletud debattid, rahvakoosolekud on nüüd koolides keelatud? Aitäh. Suur tänu suurepärase küsimuse eest, väga nüansirikka küsimuse eest ja ma vabandan, et kahjuks on see 3 minutit, et hea meelega debateeriks seda aga edaspidi edasi. Ma usun, et kultuurikomisjon näiteks võiks selle tõsiselt ette võtta, võib-olla mõni teine komisjon veel. Kui lubate erakondadest astuda üks samm välja, meil on olnud üsna hilises ajas siin viimaste kuude jooksul juhtumeid, kus tuleb signaali ühe või teise sotsiaalse rühmituse, näiteks Facebooki gruppi üritus, mida soovitakse korraldada kooli ruumes, sellepärast, et seal on suur aula, kus väga selgelt arutatakse näiteks mõnda teooriat, mida meie haridussüsteem või ka näiteks teadussüsteem ei toeta. Ja on tekinud delikaatne olukord, et just kui ta on peale tund, et algab vahetult, ütleme näiteks kella 3 oli ühe juhtumi puhul, ajal, kus lapsed tegelikult osad, näiteks gümnaasiumi vanuses, on veel koolis, on selgelt üritus, mis ei ole otseselt koolile suunatud, aga tegeleb näiteks mõne sellise teooriaga, mida me haridussüsteemis üldiselt ei toeta. Ja küsiti ministeeriumi arvamust, et kas on võimalik keelduda ja me tegelesime sellega üsna põhjalikult ja ütleme, et täna on see koolijuhi otsustada. Nii ma vastaks ka siin, et see on igal juhul koolijuhi otsustada, millised üritusid teeb.
on eetikakokkulepe aktiivse valimisperioodi jooksul. Seal on õiguskantsleri, õpilaste esindajad, seal on Haridus- ja Teadusministeeriumi esindajad leppinud kokku sellise raamistiku, väga pehme, lihtsalt selline kokkulepe, aktiivne valimisperiood, nagu me teame, hetkel ei ole aktiivselt valimisperioodi, nii et kõik vahepealne aeg on kooli otsustada. Aga kas see vajaks kuidagi täpsemalt abi, sest minu poole on pöördunud just koolijuhid, mitte antud juhul, proua Ustav saab väga hästi oma otsustega ise hakkama, aga on just näiteks, noh, ma usun, et mõistate, ütleme, väga sellist aktiivseid rühmatusi, kes mida tohib juua, kes mida ei tohi juua, et mis tervendab, mis ei tervenda. Ja kui selline üritus toimub kooliruumes, ütleme, suhteliselt sellisel aktiivsel ajal, kas koolijuhil on õigust keelduda nendest, kui ta on näiteks avalikult välja kuulutatud rendi pinnana, seal on avalik aeg, et on jah, tõesti koolijuhid palunud suuniseid, meie oleme hetkel öelnud, et sellist seadusandliku raami meil ei ole, aga ma usun, hea küsija, te nendite veel kord, poliitiliselt mingid piiranguid ei ole, välja arvatud aktiivse valimisperioodil, kus me ei ütle, et ei tohi teha poliitilisi üritusi, vaid ütleme, et ta peaks olema avaliku debatine kõigile võrdsetel alustel, kus kõik saaksid oma platvorme tutvustada. Kõikidel muudel aegadel meil riiklikult regulatsioon sellisel kujul puudub. Aitäh! Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise ja lähme järgmise juurde, järjekorras number 4. Ja küsimus esitajaks Taavi Rõivas ja vastab peaminister Jüri Ratas. Palun. Aitäh, hea peaminister! Mõne päeva eest oli uudistes, et perearsti kriis on jõudnud täiesti uuele tasemele. Nimelt ei suutnud Sotsiaalministeerium ja tema haldusala Haapsalusse ehk maakonnakeskuses leida uut perearsti. Ja öeldi, et lahendus on nüüd see, et patsiendid peavad edaspidi hakkama arstiga ühendust pidama videosilla teel. Ja kommentaarides, kus ma küll ei näinud ühtegi valitsuse liiget, vaid kus valitsust esindasid ainult ametnikud, öeldi muuhulgas seda, et selline võibki tulevik olla, et enam ei leiagi isegi linnadesse perearste, ja konkreetselt nimetati linnadena, mis võivad veel jääda perspektiivis ilma arstideta, Pärnut, Valgat ja Viljandit. No ma väga loodan, et see ei olnud kuidagi naljaviluks või ähvardestuseks tehtud avaldus, sellepärast et esmatasandi arstiabi kättesaadavusest sõltub otseselt rahva tervis ja kui selle kättesaadavusega on tõsiseid probleeme, eriti veel maakonna keskustes, siis on olukord ikkagi väga tõsine. Ja kuivõrd ei õnnestunud tõesti näha sedavõrd olulisel teemal ei sotsiaalministritega ühtegi teist valitsuse liiget, siis ma kasutaks seda võimalust ja küsiks, milline on valitsuse seisukoht ja mida konkreetselt te kavatsete teha, et seda perearsti kriisi lahendada. Aitäh! Ja suur tänu, hea küsija. Ma arvan, et väga tõsine küsimus. Et olgu alustuseks öeldud, et ma arvan, et esmatasandi arsti abi, et see, noh, ütleme siis see välja pakutu mõte video sille abil, kus on teisel pool kaamerat doktor ja siis teisel pool patsient, minu jaoks see küll kindlasti mingisugune alternatiiv ei ole, et see võib olla võib-olla üks võimalus hetkedel, kui perearst ei tööta, et selline võimalus luuaks, aga loomulikult, nagu te väga õigesti ütlesite oma küsimuses, et maakonna keskustes, aga mitte ainult, et me peame kindlasti tagama selle, et võimalikult palju konkurss esmatasandi arsti abis saaks täidetud. Nüüd esmatasandi arstide olemasolu ja konkursside õnnestumine kahjuks ei ole ju ainult mitte viimase aja küsimus, vaid see on väga pikalt on üleval. On olnud küll neid aegu, kui on olnud seal 40 konkurssi, mis ei leia tulemust. Nii et selles mõttes see mure on minu mõnest igati õigustatud. Ma olen ka selle väitega nõus, et perearstid teevad oma tööd hästi, väga pühendunult. Eks seda näitas ka märgiliselt, ma arvan, viimase aasta arsti valimine,
mis tuli ühelt poolt just Tallinnast, Tartust väljaspoolt, Lääne-Virumaalt, Väike-Maarjast, ja ta oli või ta on perearst. Nii et kui te küsite, et mis minu positsioon on, siis ma arvan, et jah, videosild ei saa olla nüüd reaalseks lahenduseks, ütleme, esmatasendi arstiabi pakkumisel. Ja see, et on olnud ka ju neid konkursse, ma on olnud ju hetki, kui näiteks Valgas on konkurs korduvalt ebaõnnestunud, nii et eks sellega tuleb pidevalt tegeleda. Muidugi see on suur väljakutse, väga suur väljakutse, ja siin öelda ühtset retsepti, et nüüd homme on kogu esmatasendi arstiabi, ütleme, pakkumine igal pool arsti näol olemas, nimistud formeeritud, et loomulikult igapäevane töö, ma arvan, millega tegeleb Sotsiaalministeerium ja minister. Aitäh. Taavi Rõivas, täpsustav küsimus, palun. Aitäh. Seda tuleb võtta omamoodi ilmselt komplimendina, et peale seda, kui te olete enam kui 3 aastat juba peaminister olnud, meeldib teile ikka ja jälle rääkida sellest 17 aasta kogemusest, ja tõepoolest see oligi valdavalt väga hea aeg, sest asjad tõesti liikusid ja ka probleemidele leiti lahendusi. Toona näiteks oli ühe ideena, mis kasutusele võeti, lähtetoetus, algselt oli see Ida-Virumaal, hiljem seda laiendati, see aitas mõned konkreetsed probleemid lahendada, nüüd on uued probleemid, ma soovitan, et ka praegu tuleks leida sarnaseid mehhanisme, mis siis päriselt aitaksid need arste leida, et minu mõelest ei Tanel Kiik ega ka Jüri Ratas ei saa seda lihtsalt kõrvalt vaadata ja ainult lootust avaldada, vaid tuleb ikkagi konkreetseid samme ette võtta. Nüüd osa sellest perearsti töö atraktiivsust on loomulikult ka kaasaegsed töötingimused, ja teie poolt nimetatud aasta arst Väike-Maarjas just nimelt töötab ühes sellistest esmatasandi tervisekeskustest otse peatärava ääres, mis Euroopa Liidu maksumaksja toel korda tehti. Samas on teada, et kui algselt oli plaanis 54 sellist esmatasandi tervisekeskust üle Eesti rajada, see plaan pärineb juba vähemasti 7 aasta või isegi 8 aasta tagusest ajast, siis praeguseks on mulle teadaolevalt vaid üsna väike osa nendest tervisekeskustest valmis. Et kas te oleksite valmis meid valgustama, et mitu 54 tervisekeskusest on praeguseks valmis, mitu on töös ja mitme valmimisega on meil probleeme? Nagu öeldud, siis ka töötingimused on oluline osa tervishoiuteenuse kättesaadavusest ja atraktiivsusest arsti jaoks. Aitäh. Ja, aitäh. Oleme seda teemat ka sel nädalal mitmed kordi sotsiaalministriga arutanud. Just esmatasandi arstiabi, see on, ma tean seda, et sellel aastal sotsiaalministri üks prioriteete, et parandada siis esmatasandi arstiabi kättesaadavust, just seda eeskätt maapiirkondades läbi efektiivsemate toetusmeetmete, paremate toetusmeetmete. Ma saan aru, et hea, noh, loomulikult on ka teie õigus küsida nüüd täpseid numbrite andmeid infotunnis. Sotsiaalministri ütluste kohaselt peaks sellel aastal Sotsiaalministeerium pingutama siis 15 tervisekeskuse valmimisega. Kui teie küsimus oli hetkel, et kui palju kokku on valmis, siis minu teada on neid natukene üle 20 valmis, nii et see aasta peaks tulema 15 juurde. Ja see eesmärk, mis te ütlesite seal 54, siis jah, et see eesmärk ligemale 60 sellist tervisekeskust üle Eestima on. Aitäh teile! Aitäh! Ja Aivar Sõerd, palun! Austatud peaminister! Siiski ma küsiksin ikkagi natuke konkreetsemalt, et see oli see Haapsalu juhtumist, milles see küsimus ajendati, kus rakendati see videosilla kaudu arstiteenuse osutamine, mille kohta te ütlesite, et see ei ole aksepteeritav, aga paraku perearstide pensioneerumine on süvenev probleem ja see jätkub ja ega see Haapsalu juhtum ei pruugi jääda ka viimaseks. Et mis on ikkagi, kui te ütlete küll, et seda asja ei saa aksepteerida
ja te teete midagi, aga mida te siis teete, et noh, tervisekeskus on nüüd need töötingimused, seal need asjad venivad, investeeringuid noh, üldiselt lükatakse edasi sinna, aga mida konkreetselt te teete või mis on kavas teha selleks, et seda tendentsi, kus perearstid pensioneeruvad, et seda kuidagi lahendada. Aitäh teie küsimusest. Nii nagu ma vastasin härra Rõivasele, vastan ka teile, et see kindlasti minu meelest seda olukorda ei lahenda. Kõige rohkem, mida me saame öelda, et see võib olla selline lühiajaline, väga ajutine lahendus. Mida me teeme? Leida perearst Haapsalusse. Ongi konkreetne vastus ja minu teada selle nimel täna siis ministeerium tegutseb, et see olukord lahendada, ega olukord hea ei ole, seda ma ei kuidagi väidagi, aga ma tean seda, et kui rääkida perearstindusest laiemalt, siis selleks on siis ministeeriumis rahastamismudelit, on ministeerium uuendamas ja just selle eesmärgiga, mida ma ütlesin ka ära Rõivasele, et toetada neid perearstikeskusi rohkem keskustest väljaspool, et just anda sinna seda fokusseeringut juurde. Nii et see on üks võimalus, kindlasti tuleb arutada ka kauguse tasu tõsmise põhimõtet ja selle laiendamise teemat. Nii et need on peamised küsimused. Ma tean seda, et juba kui me räägime baasrahastusest näiteks väiksemate nimistute puhul, siis see juba muutus sel või käesoleval aastal võrdsemaks. Väga konkreetsed sammud, mida on astutud. Aitäh teile! Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise ja järgmisena on küsijaks Helmen Kütt ja talle vastab haridus- ja teadusminister Mailis Reps. Palun! Suur aitäh, lugupeetud eesistuja, austatud teadus- ja haridusminister, haridus- ja teadusminister. Et põhikooli- ja gümnaasiumi seaduse muutmise ja sellega seonduvate teiste seaduste muutmise seadus jõustus 1. jaanuaril 2018, ehk siis on toiminud 2 aastat. Ja kõige suurem muudatus või üks suuremaid muudatusi oli selles, et kohalikud omavalitsused said nüüd õiguse, ka siis võivad pidada ja asutada erivajadustega lastele mõeldud koole. Ja kohustust ei tulnud, et omavalitsused peavad üle võtma riiklikud koolid, aga neil oli siis läbirääkimistel ministeeriumiga see pakkumised tehti. Samuti oli seaduses ka sees, et saab määrata sunnisraha maksimaalselt 10 000 eurot, kui seal ei suudeta tagada kõiki vajalike teenuseid nendele lastele. Hea uudis eelmise aasta lõpus oli, et 15 miljonit täiendavat raha tuli siis erivajadustega lastele ja nendele koolidele. Et kas te oskate nüüd anda sellise väikse ülevaate? Sotsiaalkomisjoni liikmene oleme me mitmeid koole külastanud, olen ka ise käinud Riigikogu liikmena vaatamas neid koole, kus siis tavakoolis õpivad ja ka ainult erivajadustega lapsed nendes koolides on. Et milline see olukord on ja millest te näete, millised on probleemid, mida peaks lahendama? Aitäh. Suur tänu väga tõsise teema alati keskmes hoidmise eest, et eks me ju teame, et eks paljud need muudatused said ju just arutatud teiega läbi, sest on väga pikaline kogemus selles valdkonnas. Kuidas me võime kokku võtta, et kokku eraldati ju riigi poolt kohalikule omavalitsusele antud teema suunas 23 miljonit. Osa sellest siis sihtostarbeliselt ja osa, noh, ehk siis erivajasse laste toeks ja siis üle 3 miljoni oli selline laiem toetus, et sai siis tugiteenuseid välja arendada ja tugevdada. No, mis on oluliselt muutunud, on see, et see hulk tugispetsialiste, kes täna ehise andmetel koolides töötab, ja täiskohaga töötab, see on oluliselt kasvanud. Seal võib olla see, mida tagasi sidestamiselt me teame, et vahepealses olukorras, kus ainult õpetajatele tohtis palgaraha kasutada, siis mitmed eripedagoogid, kes võib-olla olid samal ajal ka näiteks logopeedid või tugispetsialistid reaalselt
olid siis vormistatud õpetajateks ja nüüd nad said siis nagu olla seal, kus nad, no, kus nad soovivad. Aga me teame ka, et tuli siis koolidesse lisa tööjõudu. Hea meel on kokku, hetkeks lihtsalt ütlen, on 330 eri pedagoogi, 226 koolipsühholoogi, 263 logopeedi ja 369 sotsiaalpedagoogi. Nii et numbrid on ühtepidi ju väga head ja me teame, et kõiki neid ühes asutuses üldjuhul selliselt ei ole, et pigem on siis mõni on rohkem ühe ja mõni teise tugispetsialisti toel. Üldine pilt on nii, et erikoolid on igal juhul väga vajalikud. Erikoole on pigem juurde tulnud, eriti suuremates omavalitsustes, eriti Tallinnas ja sellised erakoole, kes on väga keerulistele või raskematele juhtumitele pühendunud, need on juurde tulnud. Teist poolt, ega me ei ole suutnud ka seda riigikoolide, erikoolide laste arvu kuidagi, no, siin on investeeritud, ma arvan, see on suurepärased spetsialistid, aga kahjuks ka seal sellest väga kasvu ei ole. Suurem hulk lapsi õpib täna tavakoolides ja tavakoolides toe tõhustamine nii, et need noored inimesed tõesti tuge saaksid ja lastest rääkimata, see on väga palju sõltub. Et mida ma võin kinnitada on see, et me oleme järelvalvega eraldi võtnud nüüd 2 aastat järjest suuna, et me käime nendes kohalikas omavalitsuses, kus näiteks numbrid on äärmiselt erinevad. Jälle vabandan, 3 minutit kohe täis, ma peaks kiiremini õppima rääkima, aga ütleme, et näiteks kui ehisandmetel on väga palju tuge vajavaid õpilasi, aga näiteks reaalselt rakendatud meetmed on üli vähe, siis me oleme sisse küsime, mis toimub. Aitäh! Helmen Kütt, täpsustav küsimus, palun! Suur tänu selle ülevaate eest! Minu teine küsimus puudutab eelkõige alusharidust ja lapsehoiuteenust. Ma olen kuulnud, et 3 ministeeriumi vahel on suur arutelu lapsehoiuteenust puudutava reformi, ma julgeks kasutada sõna osas. Ka nõuete karmistamist lapsehoiuteenuste pakkujatele. Kas te mõne sõnaga avaksite selle reformi mõtet, sest väga paljud erivajadustega lapsed vajavad just lapsehoiuteenust alguses. See on nende tervisliku seisundit arvestades neile võib-olla nakkus vähem ohtlik, kui on vähem lapsi nende ümber, võib-olla personaalne tegevus. Et mida see suur plaanitav muudatus võiks endas sisaldada ja kas sinna on kaasatud ka näiteks lastevanemate esindajad sellesse aruteludesse või need on alles tulemas peale seda, kui siis Sotsiaalministeerium, Haridus- ja Teadusministeerium ja siis Siseministeerium, sest me kõik teame, et rahvastikuministri portfel on ju nagu praktiliselt kogu perepoliitika ja laste teema, aga erivajadustega lapsed on jälle nagu Sotsiaalministeeriumi alluvuses. Aitäh! Suur tänu, et kõigepealt kui palju on kaasatud, et need arutelud kooli ja lasteasutuse seadus ehk KELS-i muutmise ümber, need töörühmad on olnud minule teada olevalt vähemalt 2014. aastast, kui 2016 ma Haridus- ja Teadusministeeriumis esimesed kohtumised olid lasteaia esindajate, kes nad ütlesid, nad on üsna väsinud, et nad tahaks teada, kas see eelnõu nüüd tuleb või tule. Ja arutel on olnud kogu aeg fookusena selle ümber, et ühelt poolt me näeme ära, et laste hoid on täna liiga vähe, ütleme, kindlustamas seda, et laps saab, ütleme, meile ootuseid kooliks ettevalmistuseks, et seal oleks õppekavaline tegemus, et oleks kvalifikatsiooniga inimesed, kas siis kutsestandardi võtmes või siis lausa hariduse võtmes. Et see teema on olnud kogu aeg laual. Nüüd kõige esimene vastus ja seekord lühike vastus on see, et Sotsiaalministeeriumi erivajadustega laste poole pealt on alguses peale väga selgelt välja öelnud, et kõik, mis puudutab raskemaid juhtumeid, on eelnõus erandina väljas. Et see on alguses peale olnud, et laste hoid siis ütleme teatud erilistele lastele peab jääma. Ja selle osa on Haridus- ja Teadusministeeriumi spetsialistid endale teadvustanud. Nüüd järgmine küsimus on see, et miks seda tehakse. Ma juba ütlesin, et see on selline küsimus, et kui ta on haridus esimene aste, et kui palju me siis seda peaksime toestama, aga me mõistame ka,
et täna laste selline toetamine selles vanuses kuni 3 eluaastat ongi veidi paindlikum ja seal ongi, ütleme, sellised üks-ühele juhtumeid ja tihti vormistatakse ennast lastehoiuks ja teisel põhjusel, ehk kohaliku omavalitsuse kompensatsiooni pärast. Ja see, et see armas hoidja on täna lastehoiuna kirjas ja kui me nüüd hakkaksime ütlema, et see armas hoidja, kes armastab seda last ja neil on tohutult hea side, peaks tegelikult vastama teatud kutsestandardile, noh, meil võivad tekida teatud käärid. Seetõttu me oleme väga rahulikult läbi vaadanud. Ja teine nüüds, mida ma olen ühe korras siin Riigikogus juba ütlen veel kord üle, kus A on haridusministeerium väga ettevaatlik, on see, et kui me täna ühtlustame järsku ära selle, siis täna lastehoiud, eriti munitsipaallastehoiud, on ju tekkinud ka sellel põhjusel, et laste aia reeglistik teatud juhtumil on väga paindumatu. Näiteks teatud korruste suhtes, teatud õueala ruutmeetrite suhtes ja seetõttu näiteks munitsipaalsed lastehoiud on tekkinud laste aia juurde sellepärast, et näiteks muidu köögiblokki numbrid ei vasta, aga nüüd kui ta on lastehoiu osa sinna juurde toonud, siis tegelikult see halduskoormus ja kõik see on jaotatud ja ta on rahaliselt otstarbekas. Ja me peame ka seda väga rahulikult vaatama, nii et ei ole kindlad otsused ja kui te küsite, kas on kaasatud, minu teada on pigem sinna rohkem kaasatud ja see seltskonnad on olnud sellised väga suured kui see, et on vähem kaasatud. Aitäh. Liina Kersna, palun. Aitäh. Me oleme sotsiaalkomisjonis tõesti arutanud ka no, nii sotsiaalministeeriumi kui ka haridus- ja teadusministeeriumi ekspertidega hariduslike erivajadustega laste toetamise teemal. Ja viimasest arutelust jäi mulle mulje, et sotsiaalministeeriumi see rahakott toetamaks erivajadustega lapsi on oluliselt muidugi suurem kui haridus- ja teadusministeeriumi rahakott nende laste toetamiseks. Aga kuidagi need rahakotid ei põimu oma vahel. Selge on see, et lapsi on kõige lihtsam aidata koolis, sest nad on seal olemas. Ja nüüd minu küsimus ongi, et kuidas teie haridus- ja teadusministrina näete, millised võiksid olla need suuremad koostöökohad, et sotsiaalvaldkonnas olemas olevaid vahendeid efektiivsemalt ka koolikeskkonnas kasutada laste toetamiseks? Aitäh! Suur tänu! Kõigepealt ma võin julgelt öelda, et lootust on. Et asjad on väga paljudes hetkedes sellised väga optimistlikud. Et esiteks need maakonnapõhised, ütleme siis teenuste läbivaatamine sotsiaal- ja haridusvaldkonnas koos. Esirinnas olid siin 4 või 5 maakonda, näiteks Läänemaal on see detailides läbivaadatud, teenusepõhiselt läbivaadatud. Et kuidas ühtlustada, kuidas inimesel läks teenus paremaks ja teispidi, kus me näeme, et sellist dubleerimist on vähem. Ja kui mäletate, mõned kuud tagasi ma tõin ka ühe näite, et näiteks logopeedi teenus on üks selline, kus sotsiaalministeeriumi ütles, et rehabilitatsiooniplaanis hästi palju küsitakse seda ja siis kui hakati juhtumi põhiselt läbi vaatama, siis haridus- ja teadusministeeriumi, ehk siis hariduseelarvest oli samamoodi, need samad isikud, sama laps saanud logopeedi teenust ja vahe oli vist enam-vähem 1 või 2 päevas. Et lapsevanema muidugi, mis saab selle vastu olla, et kui ühel päeval saab ja teisel päeval saada, aga teenuse mõtestamise mõttes jälle vaadates järjekorda ei olnud see võib-olla kõige loogilisem. Nii et selliseid asju vaadatakse läbi. Teine on see, mida me oleme ju aastaid oodanud, et kui on lapsele teatud, noh, ütleme siis diagnoosid või teatud otsused ära tehtud, et siis ta ei pea näiteks hariduse mõttes need uuesti läbi tegema, et me usaldame siis vastastikku. Me tahame ka need teenused nüüd, kui tervisekeskused avatakse rohkem kokku viia, et ta reaalselt ongi ühes kohas. Et lapsel, kelle võibolla on harjumisega probleemist selle ruumi ja kõige sellega on rohkem harjunud, et tal on selle hea käia. Nüüd, kus on meil tõesti kitsaskohad, on see meie veidi arusaam näiteks tugiteenusest. Et me teame, et siin on natuke piirkondlikult erinev, aga Harju ja Tallinnas kahjuks on endiselt see vanematele keeruline. Kui laps käib haridusasutuses, on ta lasteaias või koolis, eriti lasteaias, siis tugi isiku määramisel on see kohati olnud takistuseks. Ja see vajab meil omavahelist tugevdatud koostööd, et tegelikkuses kõiki neid teenuseid, et selle üle 20 miljoni lisandumise
sisu ei saa olla see, et lapsel muud, näiteks rehabilitatsiooniteenused, ära kaovad. Me peame ikkagi hästi rahulikult vaatama. Nüüd me oleme teinud nii, et me kvartaalselt saame väga laias ringis Sotsiaali- ja Haridusministeerium kokku ja selliseid teemasid ka üksikjuhtumine me vaatame. Et see on muutnud midagi. Me suhtleme. On nad kanslerid, on nad osakanslerid, on nad juristid. See tõesti on mõlemalt poolt vähemalt 10 inimest. On võimalik leida kompromisse, aga ma olen hetkel veel natukene samm tagasi ja ütleks, et lõpuni kõik lahendused ei ole laual. Aitäh. Lõpetan selle küsimuse käsitlemise ja järgmisena esitab küsimuse Signe Kivi ja vastab haridus- ja teadusminister Mailis Reps. Palun. Tänan. Austatud minister, põhikooli ja gümnaasiumi seaduse muutmise seaduse menetlemisele Riigikogus on aktiivselt kaasa elanud erinevad õpetajate esindusorganisatsioonid ja sellepi on nende tegemiste ja probleemidega kursis ka Riigikogu liikmed. 2014. aastal mindi haridussüsteemis üle kutse taotlemisele ja siin on oluline roll õpetajate liidul. Teame, et tänaseks on 6 aasta vältel vanem õpetaja ja meisterõpetaja kutse omistatud veidi enam kui 80 õpetajale, aga haridustöötajaid on meil 25 000. Varasemad testeerimissüsteemi juures oli vanem õpetajaid ja metoodikuid enam kui neljandik kõigist õpetajatest. Nii et kõrvaltvaatajana jääb nagu mulje, et Eesti Vabariigi õpetajaskonna kompetentsus on viimastel aastatel langenud, mida ju PISA testide põhjal ei saaks kinnitada. Minu küsimus. Kas rakendunud uus süsteem on toonud kaasa aineõpetajate suurema panustamise aineühenduste töösse, erinevate metoodiliste materjalide väljatöötamisse ja suurendanud õpetajaskonna motivatsiooni, kompetentsust ning õpetajahariduse jätkusuutlikkust Eesti haridussüsteemis? Ning kas rakendunud süsteem on oma tulemuslikkuselt ja mõju ulatuselt võrreldav varasema atesteerimissüsteemiga? Aitäh! Suur tänu! Suurepärane küsimus! Ma pean nüüd kohe ennast talitsema, et mitte vastata ei. Et kuna on kas küsimus, siis põhimõtteliselt ma arvan, et ühtegi üle loetletud vahvatest eesmärkides, ma saan aru, et siteerite neid eesmärke, mis kunagi on kinnitatud, sellisel kujul ei ole tagatud ja ei ole ka saladus, et selle atestatsioonisüsteemi selliste astmete ära kaotamine oli kindlasti ei olnud kindlasti parim otsus. Põhjendusi ja selgitusi sel hetkel me ju ka mõistame, et kui ta sõltus ikkagi, ütleme, üks motivaatoritest oli ka see, et sul oli selge palga erisus. Kui me tänastesse numbritesse paneme, siis üle 100 euro olid ju vaheastmed. Ja kui me võtame näiteks Skandinaavia mudeli näiteks, siis soomlased korduvalt ütlesid, et nii suurt motivatsiooni minna pidevalt täiend koolitusele ja teistele mentor olla ja kõik seda, kui Eestis, et nemad väga siiret loodavad, et me ei muuda süsteemi. Ja tolle hetkel see nii läks. On ka õpetajate esindajad küsinud, et kas meil oleks võimalik need atestatsiooniastmed tagasi tuua. Kindlasti mitte nii vähe. 4 on vähe. See kriitika tol hetkel oli, et õpetaja ja vanem õpetaja, ütleme, see vaheaste, et seal oleks pidanud olema rohkem astmeid. Et noorem õpetaja, selge, see on algav, see läheb kiiresti üle, nüüd õpetaja astmeid võiks olla rohkem. Ja väga selgelt on ka välja toodud erinevates ettepanekutes, nüüd ma ütlen, et mitte nüüd viimase paari aasta jooksul, aga võib-olla natuke mineviku tagasi minnes tolle ajal, kui seda atestatsiooni me arutasime, oli ka selles, et ta ei peaks sõltuma, et niivõrd staasist, vaid just sellisest mingist erilisest panusest. Aga numbrid, vahva, et teil on veel eriti optimistlikud numbrid. Minul on meisterõpetaja tase 8-40, nii et kui teil on 80, siis on natuke isegi optimistlikud. Et numbrid räägivad oma keelt. Ja. Et kui me räägime täna reaalselt, on meil selles sektoris, siis seal on ju sees ka lasteaia ja huvikooli õpetajad. Et me tegelikult on see 20 000 inimest. Et see vastab ju oma ette. Et meil nüüd kui küsida, mis me edasi teeme, esimene ja selge ambitsioon on olnud nii sellel eelmisel, kui õnneks paljudel teistel eelnevatel valitsustel ju tõsta õpetaja palka.
Ja see põhjus, miks ühel hetkel seda ka arutati, oli see, et see sisend õpetaja palk, ehk see, et noor inimene või ka kogenum inimene siseneks täna õpetaja ametis, et kõigepealt on vaja see baas tõsta ära. Ja see on ka põhjus, miks Eesti Haridustöötajate Liidu ja ka Õpetajate Liidu esindusorganisatsioonidega iga aastaselt me korra tuleme selle teema juurde ja siis ka kõik nendivad, et see baas sisendtasand ei ole veel piisav, et siis nagu jõuliselt suunata raha järgmistele astmetele. Aga see teema on laual kindlasti ja mulle väga meeldis teie tsiteering. Aitäh. Signe Kivi, täpsustav küsimus, palun. Aitäh selle vastuse eest, aga minu teine küsimus on konkreetsem. Kas te võite kinnitada, et kutse taotlemise protsess lähtub taotleja professionaalsetest võimekustest ja tõepoolest ei karistata neid, kelle seisukohad erinevates haridusvaldkonna küsimustes ei ühti alati Haridus- ja Teadusministeeriumi omadega. Paraku on kultuurikomissioni liikmetel laekunud info, et vähemalt ühel juhul on Õpetajate Liidu juht edastanud taotlejale kirja, millega nõuti enne kui omistamise või mitte omistamise otsus tehti, nõuti taotleja seisukohta, mis siis teatavasti avalikel debattidel ei ühtinud ministeeriumi omadega ja nõuti lausa ka käitumise selgitavaid põhjendusi. Et kas te toetate sellist menetlemise protsessi? Aitäh! Kõigepealt lubage õiendada, et Õpetajate Liidu puhul ei saa ma ministrina küll kuidagi vastutust võtta. Et tegemist on organisatsiooniga, kellel, kes teda toetab, kes on väga kriitiline, aga ta kuidagi ei ole sõltuvuses, ei ole ministrist ega ministeeriumist ega ka vastupidi. Nüüd pigem, kui minna natuke ajaluk, eks seda vastastikust kriitikat on olnud üsna tihedalt ja ma usun, et loomulikult alati õigustatult. Nüüd kutse omistamisel tõepoolest tänu või kahjuks viimaste nädalate toimumisele olen ka mina tutvunud, et kuidas siis ja kes seal komissionis on ja see on lausa määratletud, seal on Eesti Haridustöötajate Liidu Haridusteadusministeeriumi ühe inimesega eksperdi tasandil, Eesti Lasteaednike Liidu, Eesti Linnade Valdade Liidu, Eesti Koolijuhtide Ühenduse, Tallinna Ülikooli, Eesti Lastevanemate Liidu, Eesti Õpetajate Liidu, Tartu Ülikooli ja Eesti Õpetajate Ühenduse koostöökoja esindaja. Ja Haridus- ja Teadusministeeriumist on üks ekspert, kinnitan teile, ei ole ekspertiga kohtunud ja kindlasti ei ole nõudnud ühtegi meelsust sisaldavat seisukohta. Aga antud juhtum on äärmiselt kahetsusväärne, eriti kuna neid kirju saadetakse laiale ringile ja ma siiralt loodan, et see saab kiire lahenduse, sest kuidagi ta õpetaja ametit ei kaunista. Nüüd ei ühelt ega teiselt poolt, sest kirja saatet on kõik praktiseerivad ja lugupeetud õpetajad. Nüüd tulles korraks selle detaili juurde, 2013 oli siis see koht, kus toimusid need muudatused. 2013 kehtestati kutsestandardiga, siis õpetaja koolituse õppekavadel kutse andmise õigus ja Tallinna ja Tartu Ülikool said selle aastast 2015. Nii et alates 2015 Tartu ja Tallinna Ülikool annab õpetaja kutse ja nii nagu me kindlasti ka teame, õppekavade kaup hakati seda andma 2016. aastast ja öeldi ka selgelt, et see ei tähenda, et täna töötav õpetaja kuidagi ei omaks kutset, vaid lihtsalt sellest hetkest kehtestati kõikidele lõpetajatele nüüd see kohustus. Jäi väga abstraktseks ka Riigikogu debattides, et kas siis olemasolevad õpetajad kõik peavad mingi aja jooksul minema kutset omastama või mitte. Üks seisukoht oli, et kindlasti peavad, teine seisukoht oli pea, aga kutse kvalifikatsiooni nõuetes või kusagil mujal seda kohustusliku kutse taotlemist töötavatelt õpetajatelt me ei nõudnud, vaid vastu pidi, aga need, kes sisenevad või on mingi aja ära olnud, nendel tõepoolest see nõue tekkis. Ja on olnud kaks konkursi, 2013 võitis selle Eesti Õpetajate Liit, 2018 sai see aeg täis, tehti uus konkurss ja paljude osapooltele üllatuseks kumbki ülikool ei konkureerinud, ainuke taotleja oli Õpetajate Liit ja kõikide oma hetke olukordadega selles situatsioonis me oleme. Aitäh! Anneli Akkermann, palun! Suur tänu, hea juhataja. Proua minister, te ütlesite, kui vähe on õigupoolest neid meisterkutsetunnistuse saanud õpetajaid koolis ja me teame, kui vähe on noori õpetajaid koolis.
Ja meisterkutsetunnistuse reeglid näevad ette, et see õpetaja peab olema väga hea õpetaja, ka väga uuendusmeelne, oskama kasutada kõiki kõige uuemaid meetodeid. Samal ajal noored õpetajad on jälle kiiremad õppijad. Et kas ministeeriumil on ka mingisugune hea süsteem, et toetada õpetajate arengut siis kutse saamisest ja noor õpetajana töötamisest kuni meisterkutsetunnistuseni jõudmiseni. Et praegu tundub, et noorel õpetajal ei ole koolis head tugisüsteemi või piisavat mentorlust, et enne meistritasemeni jõudmiseni lahkutakse koolist. Aitäh, et kõigepealt sellise kutse tasandile jõudmise ja kutse astmetele ma nii palju kui minule teada olevalt mingit eraldi programmi kutsete tõstmisel Haridus- ja Teadusministeeriumil ei ole ja aga veel kord ma vabandan kui on, et võib-olla üldhariduse osakonnal mul selle kohaselt siin täpsustus ei ole. Kui on, siis ma vist ei ole kursis, et sellise kutsele orienteeritud. Nüüd See põhjus on natuke see, et sellel kutsel, kui sellisel, nagu veel kord ütlen, töötavate õppejõudude puhul oli oma reeglistik, nüüd sisenemisel on küll eraldi programme. Nüüd need, kes tulevad, nõnda ime tagasi kooli. No see on küll nüüd, ütleme, sellise kodanikuühiskonna algatus, aga tänaseks siis ütleme ka terminina juba. Kui sa oled kõrgharidusega spetsialist, sa tuled kooli, aga sul ei ole kvalifikatsiooni, vastavad kvalifikatsiooni nõuetele. Seal on küll, et näiteks ülikoolidega meil on kokkuleppe, et osa ajaga õppimine õpetaja valdkonnas on tasuta. Eraldi kokkuleppe just nendele inimestele suunatud. Täiend koolitusmeetmed läbi Innove, terve rida on selleks, et need, kes on täna töötav õpetajad, oleks võimalik oma kvalifikatsiooni tõsta. Ja ta ei ole mitte kutsele orienteeritud, vaid see, et ta vastaks kvalifikatsiooni nõuetele, mille üks osa on jah see. Nüüd noore õpetaja toetus, see on meil eraldi. Nagu te teate, et siin on oma algatusi, noore toetamisprogramm, ülikoolidel on eraldi siis see lisaaasta toetus, siis on mentorite toetus ja siis on ka veel eraldi programmid, kus me toetame rahaliselt neid vahvaid ja suurepäraseid õpetajaid, kes toetavad mentorina siis noori õpetajaid. Kas on piisav? Noored kooli programmi tagasiside ütleb seda, et see on pidev protsess. Samamoodi siis uue algava õpetajaprogramm, mida teil on kindlasti ka tutvustatud, seal on ka väga mitmekülgsed tagasisided kogutud ja ka ülikoolid on teinud uuringud ja kõik ütlevad seda, et see niivõrd oleneb selle noore õpetajal, kuhu ta satub. Esimene ja märksõna esimese küsimuse puhul minu poolt sai ju arutatud koolijuhti. Esimene absoluutne märksõna on koolijuht. Milline on kooli kliima, kui palju teda toetatakse. Järgmine märksõna kohe tuleb sellest, et kuidas ja kas teda haaratakse positiivselt või pigem lükatakse sellele vaesele noorele algava õpetajale neid probleeme ja neid asju, mida teised võib-olla enam ei taha teha. Ja see on ka korduvalt välja toodud probleemine, et ühel hetkel enne, kui ta märkab, on ta ära uppunud. Mida me saame teha, on sellised mentorid, tugi ja siis mina usun näiteks need kodanikualgatused, mis nüüd on tekkinud vahvatelt ise noorena koolimindud inimesed, kes on seda tagasi sidestanud ja nende valmisolek tulla selliste lisaprogrammidega on see, mida mina väga tuliselt toetan. Ma arvan, et see on väga vahva, kui me saame leida üksik juhtumi tasandel, mis on see kitsaskoht. Aitäh! Aitäh. Lõpetan selle küsimuse käsitlemise ja järgmine küsimus number 7 ja esitab Heljo Pikhof ja sellele vastab peaminister Jüri Ratas. Heljo Pikhof, palun oma kaart sisestada. Aitäh. No. Jah, palun. Aitäh, austatud peaminister. Eestis on puue määratud 157 000 inimesele, see on 11-12% Eesti elanikest ja sealhulgas liikumispuue 60 000 inimesele. Puuetega inimeste hulgas on pimedaid, vaegnägijaid, kurte ja viimased on Eestis ligi 2000. Nii siit tulenevalt, et sama oluline kui füüsiline ligipääsetavus valimisjaoskondadele on see, mis enne valimispäeva toimub. Näiteks peaks kurtidele olema võimalik osa saada debattidest, mis teles toimuvad. Nimelt soovivad nad subtiitreid ja viipkeele tõlged teles olulisematel debattidel.
Ja alles meil olid kahed valimised ja vaatlejad väidavad, et ligi pooled valimisjaoskonnad polnud iseseisvalt ligipääsetavad ratastooli inimestele, lapsevankriga inimestele, eakatele, kelle liikumisega raskusi. Ratastoolis inimestel oli ette nähtud küll viimane kord papist teisaldatavad sirmid valimisjaoskondades, mis on igal juhul muidugi samm edasi, aga siingi tasub tunnetada, kuidas erivajadusega inimene ennast tunneb. Kas ta tunneb, et on koheldud võrdselt? Et käisin möödunud aasta lõpus Uzbekistanis valimisi vaatlemas ja vaatamata sellele, et tegu on riigiga, kus meist paljudes valdkondades ollakse maas, on liikumispuudega inimestele juurdepääs tagatud. Kaldteed olid ka kõige kehvemas seisus koolimajades, huvikoolides ja rahvamajades. See oli seal iseenesest mõistetav, et ratastooli inimesele oli eraldi märkega kabiin ja pimedad said punktkirjas lugeda, kes on kandidaadid ja hääletada. Ja minu küsimus, kas te peate normaalseks olukorda, kus mitte üksnes valimiste ajal, vaid igapäevaselt ei saa paljudesse koolidesse, vallamajadesse, huvikoolidesse sisse ratastooli, karguga, aeg, lapsevankriga? Ja mis on valitsusel plaanis olukorra parandamiseks teha? Aitäh! Ja küsija, suur tänu, nii nagu täna küsimused on väga, väga asjalikud, sisuliselt tõsiselt, nii ka see. Et ühelt poolt teie küsimus natuke laiem käsitlus, et kui me räägime liikumispuudega inimestest ja nende ligipääsu võimalustest, siis näeme ju seda, et väga paljudes kohtades on see pehmelt öeldes problemaatiline, nõuab suuri väljakutseid. Ja mis minust kõige tähtsam on see, et inimese selline väärikus, mugavus igal pool oleks olemas. Eks me võib-olla pea alustama peeglisse vaatamisega kõige lähemalt. Mina enda puhul ütlen, et kindlasti sellest samast Vabariigi valitsuse hoonest, Stenbocki hoonest, aga olles ka siin auväärses Riigikogus töötanud, tean omast käest, kui suuri väljakutseid nõuab teatud ruumidesse jõudmine, kui näiteks kasutatakse liikumiseks ratastooli, rääkimata elektrilisest ratastoolist, mis on raskem. Ja olen ka siin seisnud silmitsi nende episoodidega, kui lihtsalt elektrilised tõstukid ühel hetkel enam ei liigu, sest neil ei ole nii palju jõudu. Ja kõige rohkem on alati olnud kahju siis sellest inimesest, kes on selle ratastooli peal ja see on see väärikuse mõte. Nüüd see, mis te küsisite valimisjaoskondade kohta, siis tõsi on see, et õiguskantsler on pöördunud riigi valimisteenistuse poole kirjaga, kus teeb ettepaneku siis kohalikel omavalitsustel valimisjaoskonna asukohta määrates pöörata kindlasti tähelepanu sellele, et ka puuetega inimesed saaksid takistuseta ja tarbetu lisavaevata hääletusruumi siseneda ja hääletada. Selleks on õiguskantsler teinud ettepaneku täiendada valimisi reguleerivaid seadusi ja muuta valimisjaoskonnale ligipääsu tagamine kohustuslikuks ja anda ka järelvalvemehhanism siis tarbijakaitse ja tehnilise järelvalve ametile, kellel on õigus kontrollida valimisjaoskondade ligipääsu võimalusi. Tean, et seda vist eile arutati ka siin Riigikogus põhiseaduskomisjonis. Nüüd Vabariigi valitsus, te küsite, mis Vabariigi valitsus on teinud. Vabariigi valitsus kinnitas eelmise aasta septembris ligipääsetavuse rakkerühma loomise, mis tegeleb ka valimiste ligipääsetavuse küsimusega. Ja eesmärgiks on jõuda kokkulepetini, mida on võimalik rakendada juba siis järgnevatel kohalikel valimistel aastal 2021. Aitäh! Aitäh! Heljo Pikhof, täpsustav küsimus, palun! Austatud peaminister, et õiguskantsleri kiri tuli ka siis Riigikogule ja arutati eile ka juba komissionis. Aga nüüd õiguskantsler ettepanek on siis täiendada valimisi reguleerivaid seaduse ja muuta valimisjaoskonna ligipääsu tagamine kohustuslikuks. Et kas Vabariigi valitsusel
on see plaan, et need seadused jõuavad siis, need seadusemuudatused jõuavad Riigikokku ja me saaksime need muudatused ära teha õigel ajal, et kuhu vaja, siis saaks see kaldtee ehitatud, et kus vaja on esimesel korrusel valimisjaoskond, mitte teisel korrusel, isegi kui kaldteest üles saab. Ja nii edasi ja nii edasi. Et palun teie kommentaari. Jah, aitäh, et see oli just see sama ju viimane lause või põhimõte, mis ma ütlesin, et kordan korra siis selle üle, et valitsus on kinnitanud eelmise aasta septembris rakkerühma loomise. Rakkerühma eesmärk on tõesti siis ligipääsetavuse küsimus ja selle lahendamine. Ütlesin ka seda, et ta tegeleb siis selle või tema aja telg on see, et eesmärgini ja selliste kokkulepeteni jõuda nii kiiresti, et neid on võimalik siis rakendada juba järgnevatel kohalike omavalitsuste valimistel, mis toimuvad 2021. aasta sügisel. Selle rakkerühma ülesandeks on siis kahe aasta jooksul selgitada välja ligipääsetavuse olukord ja probleemid kõikides elukeskkonna ja ühiskonna aspektides ning töötada välja meetmete ettepanekud, mis võimaldavad liikuda inimestele ligipääsetava ühiskonna, avaliku ruumi ja loomulikult erinevate teenuste suunas. Noh, kindlasti siia hulka kuulub ka valimine ja valimisjaoskonnas käimine. Nüüd, mis need esialgsed võimalikud lahendused on, siis valimisjaoskondade ligipääsetavuse nõude seadmine kohustuslikuks, nagu te ka ütlesite või tsiteerisite õiguskantsleri kirja seaduse tasandil, valimisjaoskonna üles seadmine hoonetesse, mis on juba ligipääsetavad, et seda küsimust vastates tuleb mulle hetkel meelde, arvan, et need olid vist viimased Riigikogu valimised või Euroopa parlamendi valimised Tallinnas ühes sellises noh, hotellis või motellis, seal söögi ruumis oli valimised korraldatud ja sinna üles esimene korrus küll, aga sinna üles üsna järst trepp seal 10 astmega, nii et konkreetne näide ligipääsetavuse osas. Nüüd mida kindlasti veel, siis et erinevad teavitustegevused ja juhendmaterjalid kohalikele omavalitsustele ja kindlasti ka riikliku järelvalve kehtestamine valimisjaoskondade ligipääsetavuse üle. Soovin siin küsimuse raames ka kindlasti tõstatada e-valimiste kontekstis oleva väljakutse või probleemi ja et e-valimiste tarkvara kasutamise võimalus on vaid siis Windows operatsioonisüsteemiga ja puudub võimalus programmi silm juhtimiseks. Ehk inimestele, kell ei ole võimalik manuaalselt siis hiirt kasutada. Nii et ma arvan, et kõigi nende ettepanekutega tuleb niivõrd kiiresti edasi minna, et neid saab rakendada tõesti võimalikult suures ulatuses juba järgnevate kohalike valimiste raames. Aitäh teile. Aitäh. Jüri Jaanson, palun. Suur tänu, istungi juhataja. Austatud peaminister. Ja väga hea oli teie ülevaadet kuulata ja tõepoolest rakkerühm on moodustatud, see on väga tänuväärt ja rakkerühm muidu järgmine teisipäeval 21. ajalustab oma esimese istungiga. Ja ma arvan ka, et nad võiks töötavad kõik need avaliku või ühiskonna probleemid puudega inimeste suhtes läbi ja siis me saame siis riik, valitsus saab loomulikult neile vastavalt reageerida. Aga ma küsiks siin pigem teie nii-öelda subjektiivset arvamust, kui teie kui pikaaegse Riigikogu liikme ja nüüd ka pikaaega valitsuses töötanud inimese nohtsuksest nägemust. Kas te tajute puudega inimeste suhtes nagu ühiskonna suhtumise ja paranemist, ligipääsetavuse paranemist, kas te tajutes olukorda sellega sellisena, millega võib nagu rahul olla või peaksin pigem panustama tugevalt, et
et puudega inimeste ligipääsetavus ühiskonnas või avalikus ruumis oluliselt paraneks? Aitäh. Suur tänu selle küsimuse eest, et kõigepealt ma alustan võib-olla kusagil 16-17 aastat tagasi. Ma mäletan, et kui oli päris suur väljakutse nii ratastooliga, aga ka lapsevankritega vanematel, näiteks Tallinna vanalinnas, liikumine ja ei olnud korralik kõnniteid, rääkimata sellest, et pööratakse sellist tõsist tähelepanu kõnniteede ja seal näiteks vanalinna sõiduteede ühe tasandi või sama tasandis tõstmise osas, ja lisaks loomulikult äärekivide küsimus. Üks esimesi ma mäletan, mis oli seal Tallinna Raekoja taga, et sai tõesti eraldi tehtud selline kitsas tänav, seal on Raekoja tänav, aga sai tehtud eraldi selline plaatidest, et kus on siis mugav liigelda nii ratastooliga kui ka lapsevankriga. Nüüd te küsite minu sellist subjektiivset lähenemist. Ma arvan, ma ei eksi, see oli vist üks Pärnumaa omavalitsus ja üks Pärnumaa kool, kes juba aastaid tagasi võttis sellise, see oli laste initsiatiiv, et kaardistada ära siis selles omavalitsuses kõik avalikud asutused, et kuidas sinna liikumispuudega inimene ja üldse, ka kellel on, et kas kõik turvalisuse elementid on tagatud, alates seal käsipuust ja kaldteest ja nii edasi, et kuidas see selles omavalitsuse lõikes on ja tegid oma ettepanekud. Ma arvan, et see olukord on muutunud paremaks, ma arvan, et sellele järjest rohkem ja rohkem pööratakse tähelepanu, aga kui te küsite, et kas selle olukorraga saab rahul olla, siis ei saa rahul olla. Et me näeme seda, et näiteks ühistranspordis on ju tekkinud, ja ei saa öelda, et igal pool on tekkinud, aga paljudes kohtades on tekkinud võimalused, spetsiaal, nii nimetatud madalapõhjalised bussid, mis lasevad siis peatustes oma sissepääsuplatoo nii all, et sinna oleks mugav peale minna, aga loomulikult see ei ole igal pool nii. Ma tahan öelda ka oma isiklikust kogemusest, et sellega teemaga väga palju rohkem kokku puutunud viimastel aastatel, siis kui ma olen olnud inimesega, kes liigub ratastoolis, siis olen püüdnud sageli enne käia selles kohas, kuhu me läheme, kas see on söögikoht, kas see on kirik või ükskõik mis koht, et vaadata, et kuidas siis see sissepääs oleks, et mis on lävepakud, mis on need samad äärekivid, kuhu on autot võimalik parkida, et ei saa öelda, et see on nüüd väga kasutaja mugavaks tehtud, aga kindlasti on olukord, tendents on, ma arvan, paremuse suunas. Aitäh! Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Ja järgmisena esitab küsimuse Jürgen Ligi ja talle vastab haridus- ja teadusminister Mailis Reps. Palun. Proua minister, teie eelkäijad on ikka pidanud rääkima vajadusest koolivõrku optimeerida. On selgitanud seda eesmärgiga tagada õpetajatele koormus, tõsta õppe kvaliteeti, tõsta palku, säästa hariduse kvaliteedi nimel. Te olete seda teemat pigem vältinud ja annud ka üsna vastupidiseid signaale ja isegi võrreldes näiteks omavalitsuse tegelastega ma olen tähele pannud. Öelge, mis teie tegelik suhtumine sellesse eesmärki on, mis on teie praktiline tegevus selles vallas ja kas teil on öelda mingisuguseid numbrilise näitajaid, et mis suunas arengud on toimunud. Aitäh. Täna on selline vastastikuste komplimentide aeg, et ma siis ütleks ka, et väga, väga hea teema, et alati kui küsimus on Jürgen Ligilt, siis kunagi ei tea, kuhu suunda see küsimus läheb, nii et ma täitsa hoolega ootasin, et kui nüüd koos mõtiskleda sel teemal, siis ega enne 21. kohalike valimisi väga suuri muutusi tõenäoliselt ei tule.
aga meil on ju ka teadmine, et väga suures osas liitunud omavalitsustest, mis kohati need liitumised olid üsna keerulised ja oli ka ju neid omavalitsusi terve rida, kus liideti üks omavalitsus juurde. Väga paljudes nendes tehti eraldi kokkuleppe, et siis koolivõrku või ütleme haridusküsimusi ei arutata või siis vastupidi kinnitati, et see on see kehtiv koolivõrk. Nii et mis on tänaseks ju kõigile osapooltele, ma usun selge, et vahepeal on muutunud mitmed prognoosid ja viimane eelmise aasta lõpus välja tulnud statistika pikaajalne rahvastiku prognoos ju kinnitab seda, mida väga paljuski ennem oli teada, et Tartu ja Tartumaa ja Tallinn ja Harjumaa on need piirkonnad, mis ka kuni aastani 2045 on kasvavad ja kõik ülejäänud piirkonnad on vähenemas ja mõni nendest lausa laste arvus 50% või siis sutsa alla. Nüüd, millised on võimalused? Et üks on selge, et me oleme kõik seisukohal, et võimalik väga väikses ja noores eas võiks see kool olla võimalikult kodu lähedal. Nüüd, mida on Haridus- ja Teadusministeerium analüüsimas ja meil on seisukoht, et õppekavalised nüansid arutame läbi märtsiks, et mida tähendaks ja millised on riskid ja millised on plussid, kui me püüaksime siis veidi alandada seda definitsiooni kodulähedane kool ja näiteks tuua selle kuueklassiliseks. Sest 9 klassi sellisel kujul laste arvudest vaadatuna suure tõenäosusega tähendab seda, et seda ei ole võimalik selliselt kõikjal üleval pidada. 3 klassi tundub liiga vähe, aga 6 klassi võiks see olla. Ehk siis, kui hea küsija kindlasti mõistab mõtet, on siis see, et näiteks progümnaasium võiks, kus on aineõpetajate rohkus, võiks olla siis koondunud, on see siis tõmbekeskused, on nad siis maakonnakeskused on tõenäoliselt vähe öelda, ütleme, suurematesse asumitesse kokku. See on üks võimalik versioon, mida me analüüsime ja mõtlen siis see, et mingi vanuseni püüda säilitada võimalikult kodu lähedal kooli. Aitäh. Jürgen Ligi, täpsustav küsimus, palun. Aitäh. See isenesest on üks kaalutlus ja seda tasub silmas pidada. Aga teine kaalutlus siiski sunnib, nagu te isegi vihjasite, tagada seda, et koolide ülalpeetavus oleks võimalik, et see puudutab mõistagi vanemaid klasse ja probleem enamikus Eestis kahjuks ei leemene, vaid ainult teravneb. Õpetajate palga raha asemel kipub raha minema kinnisvarasse, õpetajatel on ebapiisav koormus. Ja me seal salata lastel ka piiratum sotsiaalne kogemus siis väikestes poolikutes klassides ja koolides. Aga kas teil on mingisugused numbreid siiski öelda, et kuidas on nii öelda mujal Eestis pinnakasutusega, õpetajate koormusega, kui palju näiteks praeguseks on osalise koormusega õpetajaid, Ja kuidas te üldiselt seda probleemi indaksite? Me tõepoolest ei räägi Tallinnast ega Tartust, vaid naamasti muust Eestist. Aitäh. Kui veel 5-6, pigem 7 aastat tagasi võisime öelda, et õpetajate madalama koormusega kui täiskoormus töötavate õpetajate osakaal on pigem erand, siis tänaseks julgen kahjuks öelda, et pigem reegel. Suurem osa õpetajatest töötab kuni näiteks 0,2 koormusega aine õpetajatest. Ja põhjus on selgelt see, et kui koormus koguti kokku mitme põhikooli peale, siis tihti enam see, kas ei ole võimalik või siis ka vanusest tulenevalt õpetaja ei soovigi enam mitme kooli vahel sõita ja ta ongi seal oma kooli juures, aga koormust jätkub 0,2 vahel 0,3 peale. Kuna ma ei osanud täpselt ette kujutada ja ennustada, mida te küsite, siis ma pean ütlema, et need numbrid mul ei ole hetkel memona kaasas, aga see proportsioon
õpetajaid mitte täiskoormusega ja üsna väikse koormusega töötamas on väga suur. Nüüd teine ja küsimus hariduse kvaliteedis. See on väga raske niimoodi üldistatult hinnata, et laps väga väikeses kooli kollektiivis võib saada tuge, mida ta võib-olla mõnes teises suuremas kollektiivis ei saa ja võib-olla ka täpselt teisiti. Et seal see on keskmiselt. Küll aga mida me peame siiski nentima, et võrrelduna maailmaga on meie koolid erisused väga väikesed. Mõned maailmatasandid võrreldes on Eesti selles mõttes väga ühtlase koolisüsteemiga. Nüüd kui me läheme aga enda, jätame selle maailmavõrdluse kõrvale ja ütleme, et meil on iga laps oluline, et me ei saa vaadata suuri riike ja läheme nüüd, võtame meie väikse mikroühiskonna, teeme tükkideks, siis me peame ütlema, et regionaalsed erisused, õpetajate, õpilaste, näiteks õpilasele antavad toe osas erivajaduse puhul või mingi mahajäämuse puhul, ajutiste meetmete rakendamisel, teatud ainespetsialistide haaramisel, mitte kvalifikatsiooniga õpetajate osakaalus, teatud testide näitajad, on see PISA, on see riigieksamid, seal erisused on märkimisväärsed. Ja seda me nüüd meede põhikooli võrgu optimeerimise osas, mida siin rakendati Euroopa rahade eest ja mis nüüd kulmineerub siis aasta 2023, peame ütlema, et noh, nii märkimisväärset ruumi vähendamist, nagu esialgu me kõik siin ambitsioonikalt lootsime, no see on pigem ei olnud, et me küll renoveerisime vähem ja me ütlesime kohalikule omavalitsusele, et tõmba seda koolivõrku kokku ja kohati see ka toimis. Üldjuhul aga toimis nii, et sinna kooli siis toodi, ütleme, väga palju muid asutusi kokku, nii et ega seda ruutmeetrit välja sellest küttepinnast ei ole võetud. Et eks me peame ka mõtlema koos, kuidas me saame siin kohalikule omavalitsusele optimeerimises võib-olla natuke tugevamalt toeks olla. Aitäh. Urmas Kruuse, palun. Aitäh, austatud istungi juhataja, auväärt minister. Nii nagu arutelust välja tuli, et koolivõrk ei ole ainult üks skeem olemasolevatest koolimajadest üle Eesti, vaid see on väga tugevas sõltuvus ka meie õpetajate arvust ja võimalustest neid õpetajad tööle haarata. Aga viimastel nädalatel on minu poole pöördnud nii mõnigi omavalitsusjuht, kes on kurtnud ikkagi selle nõndanimetatud õpetaja miinimumpalga tõusu üle, mida teie siin Riigikogus väga jõuliselt olete nagu kaitsnud, aga nad on viidanud väga selgelt sellele, et kui varasematel aegadel miinimumpalga tõus vahendid olid eraldi pluss 20 täiendavateks tegevusteks, siis nad on viidanud sellele, et see on tekitanud neil päris tõsiseid probleeme ja tegelikult vähendab võimalusi häid õpetajad kinni hoida või palgata või meelitada. Vastavalt sellele, mis moodi on võimalik täiendavalt lisatasud maksta, aga lähtuvalt sellest, nagu te isegi viitasid, et õpetajad osad sõidavad ka ringi. Ja nad on küsinud seda, et kas te ei sooviks uuesti nagu põhjendada seda, et miks te selle tee valisite. Et nemad ütlevad, et põhimõtteliselt tehti õpetajate palgatõus olemasolevate vahendite arvelt, mitte ei saadud täiendavaid vahendeid. Ja teine probleem, mida on esile toodud omavalitsusjuhtide poolt, on see, et ka nõnda nimetud muusikakoolide võrgustik, mis tegelikult on huviharidus ja minu arvates nagu harituse ja hariduse mõistes üks oluline osa, et ka seal on tekkinud õpetajate põud, et kas seal on ka ministeerium näinud tulevikus mingid ettepanekud või lahendusi või soovitusi. Aitäh. Aitäh. Ma saan täna aru, et ma pean oma võimekust tõstma 3 minutil vastata vist 4 küsimusele, et kõige esimene pool on see, et õpetajate alamäärad on riiklikult kehtestatud, selle lisandub siis muud hariduskulud, lisaks siis ütleme, vanasti nimetati neid, kui oli klassijuhataja tasud, kui oli eksamiteks ettevalmistustasud ja muud, hiljem pandi ta siis haridustoetusesse kokku. Haridustoetus, kui selline tõuseb märkimisväärselt. Et selles osas ma usun, et ka hea küsija teab. Nüüd see vaidlus selle ümber, et kas see 20% puhver jõuab õpetajani või mitte, ma arvan, see on väga hea arutelu ja 20. aasta jooksul tulebki see kohalik omavalitsustega lahti rääkida. On väga selgeid seisukohti, mida esindavad ka osad õpetajad esindavad organisatsioonid, et sellisel kujul, nii nagu ta omal ajal kehtestati, antakse kohalikul omavalitsuse kätte,
79 pilt on väga varieeruv. Kus ta katab seda, et koolivõrk on üsna harali, kus ta katab seda osa, et näiteks on vaja rohkem tuge juurde, kus ta katab võib-olla mingit muud eripärasele kooli kallakud, aga see, noh, ütleme nagu ootus, et see on alammäär pluss 20%, suurem osa õpetajad julgeb öelda, et see laieneb neile ainult sellisel juhul, kui neil on lisanduv koormus või mingi lisanduv tegevus. Et see ei ole nii, et sinu tänase töö osana riik eraldab sulle töölepingu pluss 20%. Ja see vaidlus ongi, et no, nagu te hea küsija mäletate, üsna iljuti siin vaieldi, et kas kohalik omavalitsus siis varastab või ei varasta ära õpetajate palgaraha ja selline inertne vastasseis natukene on. See, et on vaja haridusasutusel lisaks välja väga ette kirjutatud sihtostarbelisele eelarvele vahendeid õhku, see on selge. Kas see peaks olema riigi poolt või see peaks olema kohaliku omavalitsuse poolt, näiteks huvitegevuseks või nagu ta ütleb, muusika, teatud ringitegevuseks. Me eraldame ka ju huvihariduse raha. Väga paljud ütlevad, et see peaks minema väljapoole kooli, sest koolis toimu võiks olla mujal. Et siin on nii palju pingeid, aga ma kinnitan teile veel, et ma saan aru omavalitsuste küsimusest, aga täpselt samamoodi on sihtrühm, kes tunneb, et selle tänase puhvri jaotus, 20% jaotus sellisel kujul ei olnud õigustatud. Nüüd teine ja väga tõsine küsimus, mis ta tõstab, no ütleme üldse rahastamise teema, kuidas pearaha kujuneb, mis on selle osa, kui palju on sihtostarbeline, kui palju on vaba, mis on toetus ja mis on nagu selline suunitlus, sest ütleme, kas õppevahendite pool täna rakendab, ei rahulda, kas see peaks olema oluliselt suurem. Teate ka seda, et näiteks IT-organisatsioonis ütlevad, et see peaks olema digivahenditele suunatud. Nii et siin neid nüansse, mida me kahjuks me ei jõua kõiki 3 minutiga vastata ja need küsimusi teie küsimuses oli nii palju, et ma vastan lühidelt, jah, sellele haridustoetuse rohkem lahti rääkimine ja vastastiku nagu läbi paistvamaks muutmine, see on oluline. Aitäh. Aitäh. Lõpetan selle küsimuse käsitlemise ja järgmisena küsib Jevgeni Ossinovski ja talle vastab peaminister Jüri Ratas, palun. Suur tänu. Austatud peaminister, minu küsimus puudutab ravimipoliitikat. Küsimus on hästi lihtne, nii et ei pea pikka sellist sissejuhatust ja ülevaadet tegema olukorrast. Olukord on kõigile teada, pikalt arutatud nii avalikuses kui siin parlamendis. Küsimus siis puudutab sellest, mis saab 2,5 kuu pärast. Nimelt sinu valitsuse minister Kiik käis esmaspäeval siin kõnetoolis ja me küsisime tema käest, et pärast seda, kui detsembris üsna piinlik katse apteegireformi tagasi keerata läbi kukkus, siis sotsiaalminister on Riigikogule annud üle siis oma ettepanekud, mille mõte on selles, et apteegireform tuleb, aga siis tahaks läbi rääkida teatud siis rakenduslikud etapid siin on. Ka proviisorid sellega sellesse protsessi siin suhestunud, aga et apteegireform peaks tulema. Nüüd me küsisime, et kas valitsus ka toetab neid sotsiaalministri ettepanekuid. Ja härra Kiik ütles, et on palju erinevaid arvamusi erinevates fraktsioonides ja nüüd neid arutelusid tuleb pidada ja neid siis kindlasti ka peetakse, aga mis nendest kõigest koorub, seda me veel ei tea, see selgub nädalate või lähikuude jooksul, aga pigem võiks ikka kiiresti, sest aega väga palju ei ole. Et ühesõnaga ei olnud midagi. Nüüd reformi jõustumisen 1. aprillil on jäänud 2,5 kuud ja üldiselt oleks viimane aeg, et valitsuse poolt antaks selge sõnum, seisukoht, et kas 1. aprillil apteegireform jõustub või ei jõustu. Nüüd kuna valitsuse lühis seisukohta ma saan aru ei ole, siis ma küsin sinu käest ja annan sulle võib-olla isegi võimaluse siis öelda selgelt välja, et apteegireform tuleb. Ja kõik sellel turul toimetavad osapooled võiksid oma tegevuse seada sõltuvasse sellest seisukohast, et vastuvõetud jõustunud seadus tegelikult ka 1. aprillil rakendub. Nii et palun tee seda. Hea Jevgeni, armas ametikaaslane, no sa oled kaval, ma ütleks. Sa kirjeldad ise nii pikalt ja siis nõuad, et siin antakse sulle siuh-siauh vastused olulisel teemal, kus sa ise oled juhuslikult minister olnud aastaid selles valdkonnas ja vastab ju tõele, et see, et
et reform 1. aprill 2020 jõustub, seda on teatud juba ette aastaid. Ma arvan, et see sinu mure, mis on, või millest on tingitud sellest, et ja ma usun, et see on siiras mure, mis eeskätt on seotud kättesaadavusega ja eeskätt võib-olla seotud ka selle aktsiooniga, mis siis oli peale seda, kui Riigikogu oma otsuse tegi selle eelnõu 118 SE osas, et sadu apteeke üle Eestimaa suleti väga kiiresti, et mis pilt on siis 1. aprilil. No Ravimiameti kodulehekülje pealt me võime ju seda pilti näha, mis on hetke seis. Ja ma ütlen, et ma olen selle hetke seisu osas tegelikult murelik. Just kättesaadavuse mõttes. Me näeme täna seda, või on teada ju see, et cirka siis 150 ütleme asulat, mis on kaardistatud ministeeriumi ja tema all asutuse või ametite poolt. Seis on hea kusagil 120, kus jääb siis igal juhul apteegi teenus olemas või jääb olema, kättesaadavus on tagatud. Ja 30 on need, kus siis käivad väga tõsised täna läbirääkimised, et kas on mõeldav, et seal tekivad siis proviisori omanduses apteegid või ei teki. Sul on õigus, et 2,5 kuud on väga väike aeg ja väga vähe on aega, aga ma arvan, et siin tuleb pingutada ühiselt, tuleb pingutada nii valitsustasandil, aga tuleb pingutada kindlasti ka Riigikogu tasandil. See, mida vastas sotsiaalminister Tanel Kiik, mis ta siis oleks pidanud teile vastama? No, seda tulebki veel arutada, siin tulebki veel kompromisse leida. Ega siin jõupositsioonil midagi ei saa. Nii nagu näitas ka ju erasektor, paneb jõupositsioonil kinni, ega see seda olukorda kuidagi sellele lahendusele minu mõelest mitte kuidagi kaasa ei aidanud. Jah, tõesti, tema üks mõte on olnud see, et võiks siis olla see sulgemine või selle reformi jõustumine etapi viisiliselt. On pakutud ju välja, et 2020 ja 2021 võiks need etapid või need esimene teine samm olla seotud haruapteekidega, et neile anda pikendus, aga selles mõttes te teate ju pikaajalise Riigikogu liikme ja valitsuse liikmine, selleks on vaja ju sellist poliitilist kokkulepe konsensus, seda tulebki arutada, nagu sotsiaalminister ütles. Aitäh teile. Aitäh. Kahjuks kell läheb nii kiiresti, et see teema jääb nüüd pooleli. Ja kahe lausega paluks kiirelt küsimus ja täpselt sama kiirelt vastus ka peaministrilt, siis ehk jõuab. Palun, Jevgeni Ossinovski. Lühike küsimus, see oli veel segasem vastus kui Tanel Kiige oma. Et nüüd, kas ma küsin siis teistpidi, et kas sa näed mingit muud alternatiivi patsiendi huvi kaitseks, vaadates seda, kui palju ülemääraseid kasumeid selles valdkonnas võetakse, mida me kõik viimase kuu jooksul oleme näinud, et kas sa näed mõnda muud alternatiivi patsiendide huvi kaitseks peale apteegireformi elluviimise etapi viisiliselt või mitte, see on tehniline küsimus, aga sisuliselt, kas apteegireform jääb kestma koos vertikaalse integratsiooni keeluga või ei jää? Aitäh! Esimese ütles paari lausega, täna on ju olukord selline, et 1. aprilil jõustub see reform, see hakkab tööle, mingit muud otsust Riigikogu pole langetanud, sellest tuleb täna lähtuda. Ma ei ütleks, et see etapi viisiline lähenemine või veel mingi muu alternatiiv on ainult tehniline küsimus. Ei ole tehniline küsimus. Selle 30 asula juures see pole mingi tehniline küsimus. See on just see sama, mille osas te ka muret tunnete, et kas siis inimesed, kes soovivad ravimeid, kuidas selle kättesaadavusega on? Ja nagu ma ütlesin, et tegelikult täna see on suurim väljakutse. Nii et ma ei võta kuidagi seda etapi või tehnilise küsimusena, et mis saab 30 asulas. Aitäh teile! Aitäh! Tänan kõiki küsimuste eest, tänan ministrid vastuste eest ja infotund on lõppenud.